i mangala Ta'au taua pero fetane i lo suafa Wala to tau mapai a pase se lau au paia Pere o wharasaio uma e aneina e malo ia Apia mai anei Lo leo leo man moe lelei Ta i lau au au na ia tau mamau Na toko toko na ia e alofa Mapa au na olo une yola ia maua se topi o te tau tua i lau na luenga Se ina mata la mata talo ni i o mai O na pa'ao soso ngā whai mamea ka te mai vai ai E loa ole toa moni e manu malo o whai ngata Nai se tangata malo sina te a ea o se mauna A pia mai anei Lo leo leo man moe lelei Ta i lau au au na ia tau mamau Me toko toko na ia e alofa Maka au na olo une yola ia maua se topi o te tau tuai lau na luenga Noivo tu, amo. Lava romana Anganga paia Susulu mai totono lo uloto Tutu yai le apiolo walo Wao tinga ile polonga Yesu pa imai o tele toepa Atali tali popo mai nei ita lo wola nei oliva Sau saile I mongo leva o ma leva satele Le ai se tali mai o manu lele Wana o ele si tiri ese Saule manatu Wanga lolo uma alosi O pea a inga mo Le galo langine ole oti Yesu pa imai o tele toiva Atali tali popo apea O elo ulavea Ai Liu liu alo mai o Popona Tali amai
Uma Yesu so semete fina ngalo ai le ala moni fa asino mai ule mai oi patai ya pamu le la ame pa ilo uangata susulu rona malama lama mabibi ilo usuapa Yesu pa imai o te toefa atali tali po o apea o elo puravea ai liu liu alo mai o popola talia mai nei ita o ora nei o lima Yesu pa imai o te toepa atali tali po o apea o elo puravea ai liu liu alo mai o popola talia mai nei ita lo ora nei o lima lo ora nei o lima Radio Samoa. تسليمة يبطل Amo. Fa'apaleina, fa'ane'ene'eina, ia si'itia, o elea tua. Fa'apaleina, fa'ane'ene'eina,
Ile suafa marumalo le tato li I whaolo Yesu Kiriso ile nei fuivanga o le afiafi o te whaatalofa ia ma whaafeilua ia tuai le pa ia lasi o le tato o tenuu ile nei fuivanga o le afiafi ia le ngata fu ileo le tautua le radio Samoa se furulima iwa tolu amo ma le tato por kalame pe o na iaile nei vanga o le afiafi o folofatu le tautua ia amaisei foi o le au nanga le radio Samoa se furulima iwa tolu amo wala wa foi le tautua mai o le tatua tinu upe o na yeili nei vanga o le afiafi ia ma le tautua le radio Samoa pe o na yai manatu ia ua tele ina maea sauni ngā lotu sa whiangai ma le tatua tinu ai le ngata foi lea ia o nisi foi o la tau sa whapena o na whiangai mga luenga o le nei aso e uila wa foi na whiangai tātou ia ma aso sa pe o aso whapitoa nei ia tātou te whafoi elevi inga i le tua ia ona olona lofa malona ngale leipitai ia ona ia tunua e alala ia ma ono fai ia e whapena lava ia ona ngā lulu i li tele o asusa ia ila manatu morunga sa ngale leila tua ia i porkalame whanga solo meise fo inisu tūlanga pe ona iai ia lau au nanga ia meise fo i onai au na le tua ia pe ona Patino ia ile nei fu yaso ia ile laungaina o le fionga pa ia le tua pe ona iai ia le tatou porklame ia fa pena foi o le aso fa pitoa mo ilatou ia pe ona iai ia le nei ia fiafi ia po le nei foi yaso sa pati o tatou baulia mai ile lofa malanga le lei o le tua ilo na so valu le nei o yuni lua lima o tatou baulia mai ile lofa malanga le lei o le tua ia o le dei timi la tatou atu se vi inga le nei o le tua se tau sekseki atu le tatou porklame ma le tatou live le nei ia fiafi ia ona tala me fa solo le tatou porklame pe ona iai le tautua ma le aunanga radio Samoa se furulima iwa tolu amo ile nei fuivanga ole a fiafi ia ma le tautua pe ona iai
le vi ingo le tua na langi natu ia ma fofongai natu le kalesia me tutisi e whakasa a ia mai whanga tongo i Amerika Samoa pe ona iai le tanto por kalame male tutua a le Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo. Awa pelo whaiona e maua mai au le tanto live o lo o wha ngā solo le wha le leio le vaenga le nā ia se teimi ia pone nei minute ia ona le lei atu leo le tanto live le nei vanga le fiafi e le manatu mawalunga sa nga le leile tua ia i tāpenanga me se foi o le sauninga lotu pe ona e a ngai iai i le nei foi aso sa po le nei aso sa pati o le tua ia mai wha moi foi sa nga le leile tua i lo loto mo lo ma fau a o iai to tono le malu o le tua ia mai wha moi foi sa e maua se mea le lei ma se mea tāua mai se mea o ngā ia mia i lātou sa whapenao na tūla e fola le upu. Nā tō fui sa mau tō whinga le nei aso sa, wala wa fui se wha malosi pe o nei ai. Ia le au nanga fui nei au na le tua, mai se fui ki a kongo a o wai lava i lātou sa mau tō whinga le nei aso sa. Ono le upu fola le tua, ia e lo manatu mawalunga o le nā. Ia sanga le lei le tua mo oe. Ia ai oni nei minute ona whaalelei atu leo le tātou live le nei vanga le fiafi. Ia ai tātou whaalongolongo ma whaafonga pia vivi ingo le tua. Ia ile nei fo i vanga o le aso sa pati no ua mai ale telo sauni ngā lotu. Sa whia ngai ma le tātou. Te no ina ua luas fultasi minute ua te a leono.
Hallelujah, yoe, nitakulia. Hallelujah. So far you
fai pese pesenga fa le nganga mai le au fai pese ale everlasting ya le ngata fo ilea o le au fai pese pe ona tau fa fonga mai le nei vaenga le fiafi ya mali tanto pese le na le pale tutui mai le au fai pese le pulvanga ya o le sosa le wo ye tanto ya manatu fo i na ua fa pena ona tele ia le tamaftanga fa le nganga ya mo tanto so se malu sa e u fale ye le nei yaso ya manatu foi ya Samoa se langona fia ma se langona sa loto mai le tua ilo mafau ya mai se ilo wanganga pe ona yai ya mantu foi la tatu le nga wa umole vai yaso o le kala mai i o le news mai i o le story mai i o le ori mai o o fa no fe sa si ilo mafau mangalo ya te tatu ye le tua o isi teimi te whaalongo i tala mai lungo a tātou news. Waka waua nga aafia ilo tangata, aafia ilo mawhauwhau ma whaale tonu ai au tā penanga ai mesia o fufuanga. Ia ono o le whesuisui ia i male ese o tala e te whaafufonga ia i le aso ma le toa tele. Ia o le au reporters ma le au whai news. E le longa ma le longa se tala e te whaafonga ma e whaalongolongo ai. Ai wau manatu le nei aso. O se aso e whaapitoa i tala mai la fionga pa ia le atua. O manatu fo ila le to fesilingia le fionga pa ia le atua le angole. O le upo le atua o le pelu e whaatau ma aio nei tu e lua. A saula le upo le atua e whetau i le leima le olanga le tātou te soifua maolai. E te le whaali i ai. Ai ei langona fo ilele ia te tātou te tau mawhai a tātou savavali ai. A langa olona taunu unga ina ia whapena ona fia mai ei le atua ia te tātou. O le leila na ole. O upu malituspa ia te whaafonga ma u whaalongolongo i ai le aso sa. E refresh sei o tātou tangata pe refresh sei lo mawhauwhau. E le ise whaapopole vale ina i o oe pe alo i lunga lo toto maualunga. Au le nganga pa ia e whaatumuina i tātou. Ina ia tātou tau whetuli. Ina ia tātou maua le sini o le tātou savaling. O le mana ia la nao aso sa. Ia maso le vai aso e te whaafonga i mea tau Bible Studies, i mea tau a ngotuspa ia, i mea tau sound groups, ia maisi vaenga e hao malaunga na ila fionga pa ia le atua. O tu ai ngā vaenga le na whawhanga i o tātua nganga pita i le teimi ke musu e ke alu ai. Langa e aunga tātou. Mana ia la nao le asa. E whelaunan wa i le fionga pa ia le atua. I e whapena ona whawhanga i o tātou loto mo tātua nganga. Ia mole vai aso o luma na i atu. Ina wa, luas furumani 2 minute ona tāle o le tū la e fitu. Tātou whaafonga ma whaalongolongo pēa i pespesenga whaalea nganga. I o le vaila au malu, o le vaila au ngā e whawhanga i fwoi o tātou loto. Tātou tele i maua seava noe a siasi tuai le malu. Le maua seava noe te anu ai le falsa. Ia, a vele nei a fiafi pespesenga whaalea nganga. A le radio Samoa se fururima i vatolu amo tātou la unga nā mo tātou. Pespesenga whaalea nganga le nei a fiafi. Staimi aluma, ia ona whaatasi mai fwoi leo au auna le tua. Ia ma koe a kili ma koe whaapopo i le malosi o tātou hanga. Awala ma fwoi, ia, le tātou podkalame le nei a fiafi. Awa o lo fa'ata si mai mato te langona ua e a fia mai ma fa'au mai I feel my alone wanganga ile sounding ane
se fia o fuai Pese o somasiba Ina ua e pai mai Nai pespesenga whaleanganga ia mele sunga le whawhiangainga Reverend na tofilau Asiata Kalati ia maile awe pesa le Family of God Christian Church pese atu mo tātou le ne fuvanga la fiafia wala mafoi le tātou pon klame pei ona iai le ne foi a so sa ia wasui tulanga mai foi le sunga le lia o ia taito ia ona olo fai malangatu mo Ausitalia wa foi fufuanga fale kalesia ia pei ona iai le nei foi aso sapati ai nei wo manai paanga lo mafuta ma fatasi mai le nei vaanga la fiafi fa filoa ima fatalo fatu Elisabetta Tito ma lo le soifu manuia le mafuta mai Brisbane Ausitalia fa filoa ia tua Elisabetta ma lo le soifu manuia fo manatu sa manuia le saulinga lotu ia po onisio fufuanga sa iai le nei aso sapati fa mate masunu ma lo le soifu manuia fa taile fa tasimai lo fa atu ma ia manuia ma lo longo le nei aso sa fa talofa ma fa filoa i se uso ia weta siustei lunga le tanto YouTube channel talofa uso fa moi sa ea nga i le saulinga ia po onisi fo i o fe au mga luenga pe ona masani ile nei aso sapati Patalo fatu le tanto por kalame a Christina Tanuvasa ia le mafuta mai le nei vanga la fiafia lo fatu ma lo le soifu mruia le ngata foi lea la upepe yoane tinonga fatalo fatu la upepe ia i fo le manatu maulunga sa manuia ia sauninga lotu matapen penanga pe ona iai le nei foi aso sa sful fa minute ona tale o le fitu a tal fitu por kalame masani o le sale fata tia mai tau ia ma le tanto por kalame ia fa mo atar fitu yo le tanto wasi singa le motanga singase pe ona masani ai tale tu la fitu yo tanto wasi singa le motanga singase so se motanga singase la bafo ia am fa yo na fia le tanto por kalame ia oni nai pese fa le nganga fa pena na awolo foto le tanto por kalame mo oto afali tu la fitu le fa mawina mo le tanto fa marianga la so fa na pe fa pe le solo waso soifua tale tu la valu ia ona fatasi mai foi lo le tanto por clame toi fa olola le ulua ia lofa ia pe ona masani ai le tanto por clame le na
i le tau le tula e valu. Manu malo i le upumoni mai a pasta titi sa le pea ma le falitua ia tani a sa le pea ia pe ona masani le tau le valu ia fiafia so sa te tasi. Ia ona whanga solo tue whelo ne e tātou porklame se ia pa i le tula sfulu ia ona taulunga i whelo le tautua pe ona ieli ne ia fiafi. Whaatalo whatu ia Team Mac malole se fuamanuia whaatalo whatu malole whaatasimai loto TK le ngata whoilea mea lii alo pulou ia le mafuta mai Henderson whaatalo whatu malole se fuamanuia ia ile nei whuvanga la fiafi male tautua le Radio Samoa se fululima iwa tolu amo ile nei whuvanga ole a fiafi ia male tātou porklame. Joe whailua e mawhaia le tua meonga. Saini umai a hitinga Oni lea masilo na whaingata Tale mawhaio na te te na oloi mata O te pesili poia te amu O pelo poto malo umalosi O te te atua i matangi mawha Matangi mawha Se mea e te le mawhai Lo le mau tonu sau le mai vai O wa le popole na ia whetalai O to umau e tinga I na o mai O a upe malono ai Le alingi lo matai Se te sili solo I tangata O whea e au so dedi mamama Aule au na lea tua lota walanga Oile tua e po wai tamai Po au ele faa po ngai Ua sili leo ti e mapuai Oi se tali mai Se mea e te le mawhai Lo le mau tonu sau le mai vai O le popole na ia whetalai O to umau e tina I na o mai O au e malono ai Le alingi lo matai
Pesenga mai le au fai pese le hallelujah worship team. Ia pe ona ele tato wa pesenga fa le nganga le nei foi vanga le afiafi. Ma le tautua le radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo. Ia wala foi le tato pon kalame fa nga solo ile nei foi aso sa panti lona aso sa. Ia pe ona tato le mai le lofa maranga le leio le tua. Fantalo fantu se uso yang sulua Samuelu ma lo se fu manuia lo sunga le li awa o lo fatu mo o luma fantua. Ia a mai se ia le no falo pe no mau mai ia le tanto por kalame le nei fo ia fia fiolona a so sama le tautua 5 minuto na tale o le fitu mana tu o le tan fitu ia o le tanto wa si singa I motanga singase tanto te a fia fo ina itama mana itina ia o le tupulanga tan lavo ia ma ila tu e ma tutua pe ona mau mai ia le tanto por kalame le nei fia fio fa tolia ia o lātou ngase pei ona iai fo ile nei soi fuanga ua tātou iai ia na uta ua le pōle aso whaureile e le teimi tātou te malolosi ai e iai fo ia le teimi a fea I tātou I mai o le tino ia ona o le nei soi fuanga ua whapena o le teleo masalo ai o le teleo mea tau mafa ua tātou iai ia le ngata I lea o le teleo le tu a inga fuala au ese ia o whapena ona mai nei fo mai e tau ki ua I le telo ngase pe o nei tātou. Ia wau manatu, ia o le tāla o le fitu o le asia se toi le tātou por klame I mota ngase. Ia o ila mafo I le mota ngase o le awhea I le tātou por klame. Ia o le tūlanga le nā o le I le tautua. Ia a le radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Ia pe o nei le tātou tautua. Ila tau pe ora fo I mau le tanto por kalame fa tano fatu le tanto por kalame ya Susana sano nu ola ma lo se fo maruia Susana fa tele fa tasimai ia alo fa tele mo o tau le nei fo vanga le fiafi mai ala le tanto pesela ya mai a pasta Peter Crichton o le upo le tu le se fa fonga I nei litaya mata ngo fie tele ia tachala la fa Matala faito toa olo uloto sauni Italia le pai mai ola upu la wafionga oje soy puanga ola upu e paia e ai le mana wa o falo ile upu mai lo fofonga le alie ua Wapai mai le malo si male mana wa o wilo o la upu e ai le mana o la upu o le sulu io Malapalapa foilea io uala e fapoto ai fatolu ai le soi puanga ola upu e paia e ai le mana
le mana ola uku e paia e ai le mana ola uku e paia e ai le mana O lau upu e paia, o lau upu fo'i e iei le mana, o le pese mai le sunga i le whawhiangainga Pastor Peter Crichton. E ui lava fo'i na ua whai ilangi le fo launga lea fo'i au auna lea tua. Ia ai o lo langona lava fo'i le whaunga ia na pesenga. Ia pi ona maua mai le tātua tinu ule nei vanga o lea fiafi. O tāsel mirute o tele tu la fitu. O le teimi whaatulangaina ia mo le tātua se singa i mo tanga sengase. Ia manatu fo ila le tātou wa tinu ule nei vanga la fiafi. Faisi to telo i tātou lo whapenao na to tono mo tanga sengase i so se pitonu. Ia ai mai se lava fo i to tonu o miro moa. Wha ngā solo atu i North Shore. Alu atu i Aukilani. Ia o Waikato. Ia manisi o pitonu o le nei atunu o loo. Tele ai le Samoa. Le ngata fo i leo so se atunu o le nei na lolangi. Lo fa to toli ai tino nga se ngase pe ona yai tatou ia ile nei fu vai tau le soifuanga o tatou yai ia ona mana tulo tanto por klame ia la tanto wasia ia le motanga se ngase ile la ka me ia imiromo ia to telefoi la to ro fa pena ia ona maua mai le tanto por klame o falo fatu le tautua ale radio Samoa se furulima iva tolu amo mo o to umalava ili nei vanga la fiafi wala vai tu ai nga ngase o lo fa penao na fa to tolia i oto o le tatalo al porkalame ya mal tatalo le tantu watunu sausi taimi to pa ia tu ao alofa ya ma ao mafana fana o le tua fa penao na toe mawai se malosi ya mo oe lo fa penao na e fa funga mai ia ilana fa malolonga mo tanto umalava foi ia pe ona maua mai le tanto porklame male tautua ile nei a fiafi so se te milava e au ngā tele le fo mai mo tanto so se te mi au ngā tonga fitinga so se te mi au ngā fuala au e au ngā le tui a wane ngalo yei le te mi e umai le malo si o vaenga le na ona tanto a apalole a au ngā lofo le tanto tu Yesu na sui tulanga o lo fa tole por kala me mo tanto o malava lo fa fonga mai le mo tanga singa se miro moa ile nei fiafi Yesu na sui tulanga ya tea limana olona lofa e fa suiai lo uolanga toi chepa ile fanua hokoro kota naya au mayai moa ulona kamaola Sui tulanga ya tea Yesu na sui tulanga ya tea
vai vai nga pa le tangata ayo te pa ai loatu usoe e panoi lo nganga ai na yo mai o Yesu ia ota holanga Yesu na sui tulanga ya tea Yesu na sui tulanga ya tea mana olona lofa Suiai lo ulanga Nai pesa-pesenga fale nganga melesunga ya pemelika merina ya malpesele na Yesu na sui tulanga ya te oe mau ya pe ona awolofa toi melanto umala fa to tolio lanto wa tino ngase ya iso se mota ngase la fo mese la fo ya le tanto mota ngase mido mo ola o afia mota malawa le tanto wotinu e manino lava to tele ila to lo fa to tolia I ngase o le tino e wa man tu fula o mo mua e ma il fale tele ave o fale mai fa pelo e fa fonga mai lo mota mo la o fa pe fa lo ma fo fa wa mo le ai sisi me fa un to fa awo alu tanto pesile no ma fo fa le ile pipili male tawaso male ngungule sai lu mole manma masalo ai wa le ai se o le si me to me fai na tangata ne ai o le va venga fo le mena fai ya ila tung ne o e fa pay for lava
mo le to ia sisi mea mo o le to ia sisi lu mana I mo o ono lo ngasi te lo tala ia te o le tua ia o le tua fai va venga iwe e tātou te kami solo I o ma o ai o lo te mi tātou te pupu ngā tia I ngase ia tātou te sulu whai ai a au a ngā lofa o le tātou atua whafonga mai lai mautanga so se mautalo e mafuta mai ai whaatalo whatu le tātou porkalame o le ase singa I mautanga singase awo manatu le nia fiafisi o wā whea oe le te mafuta mai le nia fiafi o le te talo al porkalame e anga le leile atua mo oe pa I atu a ao a lofa le tātou tama ma toi wha popolo malosi toi fōa enisia so se tele mo oe ave e se ina o mawhauwhaunga ua le aise se si meo te toi mo oe ile ne ia fiafi ai o le te talo I le atua ia whapena o na iei pea lona anga le wha aso solu ma wha mumu pea lana la mepa mo oe ina ia mawhai ona toi maua le malosi o lautino ma futa I ma whanau ma ainga ia marito o lo foi o le step of faith o oe o le la mepa oe o le la mepa o lo uola le moni mawina o le tai ala I lo uolanga oe o le moli e le tine ia mupea avea oe o le pongai o lo uola Yesu o oe le malama o surungi ai lo uolanga e ai le ola e afua mai I maunga tala le langi I lona mamalu o te tau tino lona alofa o e lava Yesu le pongai o lo une yola Malama inai lau whanau Hina o sira mumu Se I mawai se mawhanawhana Walawa lea mo ita Bolo uanganga Yesu o oe Le malama Usurungi ai lo uolanga E ai le ola E afua mai I maunga Tala le langi I lona mamalu Uta utino lona lofa O e lava Yesu le pongai O lo une yola Malama usurungi ai lo uolanga E ai le ola e afua mai I maunga Ua tala le langi I lona mamalu O te tau tino lona alofa O e lava Yesu le pongai O lo ure yola O e lava Yesu le pongai O lo ure yola Ole seu soia Danielu Pelite. Manisina o whantunga mo tātou o oio le la mepa.
na wolo fantol tanto por klami mo oile na te mafuta mai lo moto mo lawa a olo mo o ngase o le tino o atu le tanto wa singa ia I mo tanga se ngase o tangata matutua Fea lava se no whangalo e mafuta mai ei whaatalo whātu le Radio Samoa. Se furulima I watolu ia te oe le tama, ia te oe le tina. O loo e mafuta mai le nei fui vanga le afiafi. So se no whanga lava fo I o moto tangata mātutua, o loo whapenao na whaato o tolia ilo ngase. O lau te talo, ma le mātu te talo, ia ma le tātou te talo, whai whaatasi, anga le leile tua ia te oe. Maualo malosi, ia uafe au mga luenga ia o loo e fua e te toe a nga I e whaamaya. So se mo tanga se ngasela, tangata matutua, o le toto Yesu, whapena na sausawina I o tau, sausawina I o tau tino, ina ia toe whaafua loa, lo soi fua ili nei a fiafi. Punuvanga, o le toto Yesu. Le puna, o le mana, Olo
Si fonga mancha mo feel na la fai pesa le puluvanga ya na awolo fantu mo ilanto umalava na itamama na itinai tutonu ya mo tanga singasi tanga tama tutua pe ona sia le tanto por kalame le neia fiafi fatalo fatu folau havea le mafuta malinia fiafi sina leo malol so ifu manuia Susana sanonuola le mafuta mai fa tel fata simai ya le ngata fo le muli anga tele Sara Puni Josefa le mafuta mai Brisbane au Italia so ifu manuia ya mai la topi on mau mai tanto por klabe mal tautua le neia fiafi luas frutas minute o te al fitua afal fitu ya na mau fo le lavanoa fa manuia ilo waso so ifu malo waso fa nau pe fa pe le so ya lo waso so ifu ya never au mai le tau ya pe afal tu la fitu ya ma fa manuia lo waso fa nau ya fa pe fo ia vavela o militanto emaili ole on air at radiosamoa.co.nz en fa yo no mo le lo fa manuia ngolas fa nau ia male aso soifua ia po lunga fo yo le tato Facebook page mo le tato YouTube channel e te mawai vaenga le na se male tato por kalame fa filo i me fa talo fo le tato o te no fa pina na mafuta mai le motanga ngase no short le wa tato wa fea le motanga ngase no short e fa si tau ma tu mamato ia ai na te fa fonga mai le ia fiafi anga le leile tu mo oe ia o tasi fuile motanga ngase to tele tato Samoa lo fa pena no fa fonga mai ai ia mafato o tolia i o tino ngase talo ile tua ia yela na fa malolonga mo o tou masalo ye disio o tou lo fa pena na fa sauni ta o tonga ia po taiao po siaso le neva yaso mau le loto tele to le loto ia mafa moi me umo ile tua so sonia tu ia moa tu tau tonga pe ona fa sauni tu iai ile nei fu va yaso ole pese maile ta harvesta ia fa pena ona au lo foto di tanto por clame mo oto ile nei fu vanga ole afiafi sayo uluma se maunga o te lei mua iwa aya halai ona o wala auleni e ui wana o se taimi Yesu tali alap tutalo fa mole mo o mana umi oe Onisi taimi te a e ai maunga Onisi taimi e sole vasa Onisi taimi e te uile to afa Ia ola lo uanganga E malo si lo alofa Bea o mai leleanga Onisi taimi te a e ai maunga Ia ola lo uanganga Tamo mao ma oe Sa o manatu e fai mo fie Ua o se i o wala A o te tau tino nei A o to atuli O a ule nei Yesu e tali ya mai Onisi taimi e te a e ai maunga Onisi taimi e sole basa Onisi taimi e te uile to afa Ia hola lo uanganga
Onisitai mitea ai maunga Ia ola lo uanganga Onisitai mitea ai maunga Ia ola lo uanganga Onisitai mitea ai maunga Onisitai mi sole basa Onisitai mitea uile toafa Ia ola lo uangala Ole si foga matongo fia le nao leo fai pese le harvesters inisi nao tanto fatunga ia ma pese na walofa toi mole tanto atunu o lo fa fonga mai le motanga se ngase ino fshua ioi so fuanga na leo le tanto onisi teimi te ui le toafa onisi teimi te ui I maunga e te ha I maunga ya Ole fitama le whaingatao le awala tātou te savalia ma e wia. Ia e ia leo lo whaatali mai mō tātou. Nā tō umalawa whaafonga mai le nia fiafi ia wā whea I ngase o le tino ma whaato o tolia I otou. I mauta ngase ia anga le leile atua mō otou. Ia I pēr wha malolonga le atua mō otou le nivanga le fiafi. Tue tasila o pesele tutoi. Wa manatu tai natu mo ilanto umala mo whaafonga mai motanga ngase I au kilani. Tō whaafonga mai le nia fiafi o le waenga lava le nao lo iai. Tali o tō tau tonga, tali na ia tō e whaafuisia le malosi. Ia o le tatou talo I le atua. Maua pea le toa o le loto. Ia tātou whaatua ina fo I fo mai o le na awina mai e le atua. Le to mai ma le ata mai. Ia e whapenao na tonga fitia ai tātou. Ia ma ia tātou tausia le soifua maloloina. Ina ia malolosi peo tātou tino I le aso ma le aso. I nā tau fwoi wa pula la ngoto le soifua. Anga le leile atua ia te otou. Anga le lei fo I le atua. I le whanau ma ainga. O lo o tausi ma le wha maoni ia te otou. Peso la o taina me le sangala sisters. O tō uma o mawhatia, mati ngā ina I avenga o Yesu e malo loa I oto. Anga le leile atua I lanto uma lava, ma ua mai le tanto por kalai mea mai se whaatawha ngase o whea ngai ma oto, talo I le atua, ia maua lana wha malo longa ma oto uma lava, a mai se I lanto, sa ili tonga fitinga mai le tanto tinu o Samoa, anga le leile atua, ia I le whea ngai o oto ma ngase. Sangala sisters! Oto wa mai, ya Yesu. Oto umai o tina ina. Mama patia, I avenga ole olanga. Lapo uma, ya te ya. Malolo ai paingata. Aria Yesu, o tinga na te pamalolo. Oto wa mai.
tu fonga bantango fiele na la fai pesa le sanga la sisters ya male fa manatu le na mo tato umo ngase mafatia I avenga ya o mai o ko ki o mai kia ulanga ki le fu ngai ngase ye mawa ya mama ye mo ele ilo o le ilo ke miningi ni se fa makua ngase ya o mo wat kanga le ilo ke miningi ia fa mai upor peser sanga la sisters ia o to wo mai ya Yesu o to umo mafatia ia mawai avenga ia ngase o le tino o Yesu e malolo ai tatou ai sau fabrianga o le aso fanau ona e vala au mai le ia ta ule nei vanga o le fiafi famaruia lo aso soifu a o fa nga solo pe tatou pespesenga fa le nganga a wolo foto mo lanto fenga I ngase o le tino ile nei ia fiafi o tilia sao koro te simale fa talo fatu so mai Brisbane fa tele fata simai Kale
Alana nai pesa pesenga faleanganga maile Sangala Sisters. Aulofa toi mo lanto umalava peyo na fea le tanto por kalame. Ya mali tanto wasi singo le motanga singasi le nevaenga le afiafi. Leo watos fuluiva minute o nata leo le valu. E li tanto por kalame le tan valu. O falofanto le tanto tautua ilato umalava peyo na fea le tanto por kalame. Tanto por kalame le asi singa I motanga singasi lo matu talo le namo o tau. Ia maua le loto tele, ia toa le loto. Ia ma ia tau sisi fo ima o si usta I whatonunga. Ia ma ia li ima tamai tai fo mai. O I lato ua tu ia ia le tua le atamai. Lato te wawa ai ai o tātou tangata. A ola ma so I fua I le nei lalulangi. Ia, nisi fo le tātou tinu o whaafonga mai au se tā lia Amerika. So se atunu o le nei lalulangi. O lo maue ngase o le tino. Anga le lei atu le atua mo oe. Iaila na wha mano longa. Ia ma ia wha pena foio na wha mano sia o tātou loto. Ia wha tase I ma le fiong pa ia le atua e so swani. I mawhatianga o le tino pe o na iai. Au se tālia, so se stete au se tālia o e wha afonga ma iai. Maua oe ngase o le tino. Anga le lei le atua ila na wha mano longa. Awolo fantu le tautua le Radio Samoa Sfulima. Iwa tolu amo mo oto umalava. Hapena foi ia Amerika. Ia manisi atunu o le nei lalolangi. O maa ua mai le tātou atunu o ro whea ngai ma mai o le tino. Ia le tātou tautua mo le tātou porkalame. Mo o tau le nei foi vanga le afiafi. Se furu valu miru to na tāle o le tula e valu.
Ole vivi inga le nao le tua na whape nao na whafonga mai e le tātua tinu. Sau nia ma whakinatu ele ka le sia e whakasa mai tanunga manono. I le nei fuwanga le fiafi ma le vi inga le nao le tua ia o oio le tupumoni. Ia o le malo e mamalu, ia o le malo e file mu. O kowa ai e so se whainga malo le lalolangi le ngi. Fitau wai vevesi ia ai ole malo le la kako sa ungi kui ai kako ke feilo ai ma le malo le nga pe ai ua tatu fe au manga luenga ua vala au mai le tua tatu te watu pau ala le nao le malo e file mu na ole malo o le tua ia ngā wako sila fie malo le wa yei tatu le te mile nei o le fu eve vesi le malo ngi usila la le fu eve vesi mai Amerika ma so se malo le nei la lulang e o fu le tato malo ia na utu sila fia ai o le malo e file mule na pepese mai e le kalesi e fakasa tanunga manono o le malo e file mu o le malo le tua se fulu tasi minute on tale o le tato se e kalesi e fakasa mai apoli mauta tongi le mai Ole kalesia e whakasa mai a poli mauta ia malevi inga le nao le tua i le nei fuwanga ole a fiafi ia pei ona whafonga mai e le tātua tinu ia male tautua pei ona i le Radio Samoa se fululima iwa tolu a mo. Toe valu minuta na tā leo le valu ia tā le valu ona whaatasi mai fuilea ia o sunga i whawhiangainga Pastor Lei Ataua Francis Hara le ngata fuilo le toi ina ia ta fia mali i mole tanto pon club me peor masani ia fia society tasi toe faolola le ulu ia lo fa pio na ia le lanto tua ia mi se foi ia o le fiong pa ia le tua ina ia maua se mafaufaunga fa le nganga mo tato fa malusia i o tato loto mo tato nganga
a o tātou whaasauni atu mo le vai aso fau manatu le nei aso e uia ina aso sa ai ai le tangata no Sofia le ti Apollo le mafufau e uia fo ia le aso sa pa ia e masani e tātou i tūmanga ia o lo maleifu mai whanunga le leo le tai au ta pena lo ainga ma ngai atu le malu malu e ia le ti Apollo o sofa ia oe e te le io o le whaituto o le malu malu o le atua no wingala a tale i tūlai walu ia na tue mawhau fule po fese kula lulangi o ielu lua i alofa hau kako vivesi mea le ngeila lulangi ma lei loa atua ia ma lo lua i alofa tale walu whaatasi maian au auna awale tātou por kalamilina ia mo le whaafonga mai le tātou atinu i le nei fui vanga ole a fiafi ia le ngata foi lea ia o le tautua pe o na masani le tātou por kalame i le nei a fiafi pira ene liko whaatalo whaatu sina leo Matthew tapu Samoa soifua maruia whaataile whaatasi mai le nei fui vanga ole tautua Atuma pele oli i le aliki e whapoina o lo malosi i atuma sei o le oti o le au na whaamaoni whaamalosi i atina matama wha tausinio le tawanei i a manu malo i a tori na lo sasani malo na malo
Le wa tu le mai le tatu taimi le wanti le nei afiafi wa tonu le tu le valu. Fatasi me foi ia le sunga le toia ina ia tafia mali. Le ngata foi leo le sunga le fafia ngainga. Pasta le atawa Francis Hara. Mo le tatu por kalame fatu ngaino le nei afiafi. Toe faolola le ulua ia lofa. Usi mai ia laufa fonga e se fa poponga o le tatu por kalame. Maiana au nei le nei foi afiafi. Fatalo fatu malor soi fu manuia pasta. Fatalo fatu foi la sunga toina malor soi fu manuia le nei afiafi. Sala palawa. Lofa. Sunga le li fasalau. Ya. Moni ma fa maoni upor viinga sa fatu moi nai le tatu por kalame. Ya manatu foi ua nofo le mai ya lau mai moa ya malau mafuta mai foi le tatu por kalame fa alu pe ona fa ngoina o le fa ola le ulua ia lofa vi ai le tua ia le foi ua tou mai mo mai ia ua ia foi ua so mai foi le tatu faionga ia le ataua Francisara ia po le sunga foi le fai au malolo ia pe ona ia le tatu por kalame masani ai mai manatu foi tatu te le aluloa ia mese foi so fa tau wa ile ne fiafi wa tatu te fisila fa ia lunga ngalo le ia vi ia lava le tua ile na te inga sao ngale mu mai manatu foi ile nganga ile ne fiafi ia o tele lava upu manu pe ona wa mai le tatu o fainga luanga tofi ia ile tatu lau fanu nei ia mai manatu foi wa no fale ia sa tu ia ma vi inga o le tua ia matatu sitia mawalunga lona lofa malona fa maoni ia ona olana tausinga ilo utu soifua ia mese fo iso ma ua ola fa tauwa ia mai manatu ai fa felo ia toi fo i lau fa Samoa malau mai moanga masani ile taimi fo ile ne le tatu por kalame manatu lava le ata oto fa maene o tai loto uto malu fa le nganu ia ai matu lava ile tua ia malona finangalo ai mese le toto Yesu Kristo malo tatu valawina ia fa pa e toesa ma fa mtalanga fa talofa tua ile malu o Samoa yona tūlanga whaarupea so se tafole nei la lolangi fia lava se vai panoa o lo e maua mai ele nei pol kalame ia whaatalo whaatulu pol kalame ia te oe ia e mai se foi ia tātou tua a sina o le atunu nei ta mama nei tina ma tutua ia mai se foi ia tupu mai o le atunu ia o le no whaato o sungai whawhiangainga taulangi ia mai se foi o tū whaletua ia male mamalu e kale sia mafata fai taulanga ese o lo no ile tua malona finangalo ia ile tau aveina o le finangalo le tua iso o se tafa o le nei la lolangi fia lava le polkalame le faula ola le ia lofa fata lofa tu ia te oe ia au mailo lima ia avatu foi o ma loto ile ne fiafi ia tato fisila fai ile tato polkalame pe ona ma saniai fa manuia le tua ia ise vaenga foi o le a oto ina mai le tuispaia ia mai le tatu faia onga le a fasoina ia le upu nei afiafi ia vea foi maoso mo tatu malava ta ito atasi o le a ufaia le tatu tatalo faaftaitele lo mātou atua e mātalasi ia matele lava vavenga o lo e faia ua mafuta me foi le nei afiafi ua sauni foi e susue
lawa fionga pa ia mātou sauni fo e whai tau ta mātou te whātau anau lava le mana mai a te oe Amen. e mawhai ai ona e toi whaola ola ina le alofa i te tonu o fina ngalo mo mātou loto a mese lava lau whanau pa ia ma le au kirisi anu uma o loo mātou no i a te oe aso uma lava mātou te wala au whātau anau i le nei afi se e whamanuia mai se wala whamitoa. A vea lava lau tispai o le upu leola, o le upu e tai tama i pea, la mātou savalinga, a o mātou folau i le nei vasa whai ngata. Whamanuia le whafonga se o mātou atunu, whaapitoa lava mo si tasi e fau i lana whafonga, ma fau fo i lana maafuta mai i le nei po, anga le leila wa fio ia. Te ia, whaau ula upu fola ta maa whamole mole. Ona o lau suafa Yesu. Amen. Lo le soifua le tātou to nuu ma lau whaafonga. Ia nau matu atu se whaafelo i ngātu le sunga le toina po le to whaafo i a tawhia malii. Ia Samoa le nea fiafi. To e soonga neo tātou po kalama lea. Sa tātou a mata le mai aso le na tea. Tātou a mata le mai aso le na tea o le mea sili o na mana o mia ele lalolangi. Tātou i loa mai ma tātou suenga ia po le tātou fe au fo le vai aso le na tea le sa le na tea tu nei o le mea sili o na mana o mia le lalolangi o Yesu lo tātou faola lo tātou li. O le soonga la le sale nei o lesi fo mea e sili o na tāua taluai e le o ia Yesu i lona tino. Na o le nganga pa ia lena te au mea Yesu i tātou. A o iai upo Yesu sa lau ngaina ma whaatasi atu i ona pō. A o iai Yesu ina ua whanau mai ma whaialana ngā ruenga le tolu mula whatau sanga se ona maliu toi tua e ma whiane le langi. Amene. A o lela na whioha Yesu a ua iai ona upo tu sia mo i tātou, a tātou whaitau iai o wheta lenga na Yesu i a tātou. Alleluia. E pe ona wheta lai Yesu i le teimi o lana au apostolo ma tangata i uteia i ona po ia. Ia le lupa lua whetau sango talu ai. A lea lawe wheta lai Yesu i a tātou te minei. E ala no na fionga pa ia. A toa fo i male mana lona nganga pa ia. Na te whaasusuluina mea te tātou whetalainga. A Yesu po a fionga lava le tua mai lava la matanga tus pa ira ke nese se ia o te mea tu se whalinga. Amene. O nei lana o tātou, la tātou wa aima tātou mai moa i se tasi o whaata oto a Yesu. I le māteolo ma tāu po e sfumal tolu. E wha lava tama i whaata oto ngā Yesu. E whaasingo i le māloa le atua. O le whata oto mua Yesu, ua wa aia le i le fuaris napi o se mela i titi. Whata oto longa lua Yesu, fa mai o le oa ua nā tia. Sa whata oto lona tolu, fa mai o le tangata whata oa. Ia ma le whata oto longa whaatusa i ei le māloa le atua. E whaatusa le upenga fo i lea, upenga le whangota ia, e lafo le upenga. O whata otonga e whaasino i le māloa le tua. O le a tātou o maia la le whata oto e tasi. Mai le wha lea o le oa nā tia. Alleluia. Wha Britannia, the hidden treasure. Tere lava tātou tala noa i vaitemine, the treasure box. Ia po le treasure e maua mai la loa le ele. So se mea e le ngata le loa le ele a kongo fo le loto sami e maua fo le treasure. Po le oa ese umalama. Le ngata le aulo o penina. So se toinga rubies ka ko ke sa ilia mai. Le lo o siliva. Ia lo tama a inga ai lo tato la rolangi. Amene. A le oa lea. O le oa nā tia. La tato whai tau le whata oto ma te olo ma tau po e tolu. A lona whai upu e fast full ma wha mole. Fast full ma wha. E tusa fo ile malo o le langi i le oa ua nā tia i le whanua. Ua iloa e le tasi ona na nā ailea e ia. Ua alu fo i male fia ma whaatau atu ana mea uma.
I le whaatauai mai lea whanua. Ia tatou whata o tole nā. Lau tai whaita wina. E tusa fo i le mahalo le langi, i le oa ua nā tia i le whanua. Hallelujah. Wai loe le tasi, ona na nahai le e ia. Walo fo i male, fia. Ma whaata watu ana mea uma. I le whaata wai mai ai lea, lea whanua. Se whaata oto e masani, tato te masani ai. O se lau whanua, o se a inga i ona pō ua mawai whengainga tuai. Tangata whai whatoanga, e ai le vaenga o whanua, e teu wai le tamau a inga. Tato i aso nei ei me mea tau le whale tupe. Teu wai. I o le bank. E kako trustees. Ia o aso i anga mua, e lewa pēnā. Ia, te mana tua lava e aso ua vai, ngai o mātua e so e lunga le pusa lava e keu se mea e piko e lalo ia pepa fo ia meo paungi, paungi e meo sfuse e lengi, pepa, ia so ia. Ia o aso langa mua, e le fa pēnā, e le tu ua fo i tonga se pusa fa pēnā. Ta luai ona o aso ngai tele fevesia inga, mo taua, ia lea maenga o le tunuu po lea malo i te mi whengenga tuai o le mela e teu wai o latou oa o le aulo a rio o siliva o mefa pena o mena e le whengata o ngā pala e le pala o le awala la e ngā ngai e teu wai mpe ngā ngai o le tanu lalo le ele e mātau lava la le tamā le ainga le mea tanu ai lea, te mau a inga. Ai o le masangi fo i o latou, kai pea le upu fa Britannia fo i lea, do not put your eggs into one basket. Ia ese ia basket awa fo i a maua le oa le iai uma te mau a inga, ia wale ai oe. Ai le leile vai ese me na ti ai, e ma taua la e le landlord po le tamal a inga, tamal au a inga, le mea e tanuai lea oa ma lea oa. O nisi e teimi na te whaasingo le uru matua o le a inga, ne iei se whaafita au le tupu mai a te ia, ai ei fo isi teimi, e iei oa e le tu ua le uru matua. E fua lava e le tamau le ainga, po le ana le au ainga. E le ngolonga uru matua pe whaalangolango ina pe le ai. E ai vaenga pe o se la au fo i le to tō ai, po se be iei se maa, po se tufa pena, po lalo fo i le fale. Po se turi manu fo i le fale. O le whaafita auli aso la. A wha pe o mai le osti wha fo sei i le tamaa. Ai se oa nā tia i lalo le ele. E le i whaasi ngoa le uru matua le ainga pe i loa le tinao le ainga po seisi. Lona winga, o le i loa lava, e le toi maua. Me le maua. A vai teimi fo e tele taua. Tu tuli ese. Tu tuli ese mea lato lo whanua. Tu tuli ese si sopo si i tua o i atu. Le anu atu le taua. Ia o ngā so la atu lea. O ngā atu ro lea, o na whaola i o ngeila wil ele ato lea ainga ma lea ainga. Ale mea langa, ele eise teimi whakakope a koe elia. Eli ka mau ainga nge maave, e o ama tua. Lost tai, a o tangata whaula lenga ngofo lau ele ele, la tau te lei loa. E po whea iai lea mea whato a maua i se teimi e soto si naipe ele ai tau waisea. Pa putu ngā oa. Ko i ngā mea ese whape ngā e o ngā lei loa ai, te mau ainga pore oa, i teimi e whenga inga tuai. Lalai ai lale whata otole nei, e tusa ele o nā tia ilea. Ele, pal whanua. Ia, tangata e o ngā whangua i aso la, kai pea o Samoa i aso la, ka fo ile ke le langa whangua i enga au whainga luenga. E iai langa manager wha moi i ka o le whamengi. E ai e lau whanua pe nofo fo i le whanua, vai le whanua. E whainga isa la elu i anga poanga mua. Se lau ele ke le lava.
Ai vai I vaenga. Ia pe se furu vaenga, pe valu vaenga, pe ongo fo I vaenga whangua. Nga kofula I o le piko le whangua male manager por tangata e vaaya ngā lau ele. Ma whai ele whaatoanga. Ma whai ele nga whakoanga. O le kele o fuanga e moa mai whakoanga. Kele whaanga e fuanga e awea ngai le landlord. Sa ye la se kasi hired man po se kasi ka nga lue whangua. Sa nga lue I se whangua o se lau ele ko inga land fo ile is unproductive land. Ko inga field fo ila ia ele ola le yengi mea. Ai peka ia nga ku ele mongo e alu e soko singa ma ko fa manuia fa maniua po le angisi awala. Nga ngulu e lama na tangata nei ma ko soko singa. O ke ilama le ngoa ye se me pa olea. Le mele koso wala o mele koso mele povi. De yengi tractor nga po. Ia nga so e lola ia le ngope se fasi o me polea. Mawailo is a treasure. Either a treasure box or what kind of thing. Po ako inga me o lo ku o ko ngulea. Le ka mau ainga ngai aulo a rio me uma fa penga. So e mai nga lue fangua olla. Ko I lava ka mau ainga ngai fa ka o le se nga fangua mo longa fale ma me uma manga me I ka nga po. It's a big treasure. Ai le lo le landlord. Awa nga ke le lo nga ke me suya inga o lau ele o ko ngu me o va o kawa. Ia mai mali liu mai ke mia nga mua me o ke mi o leva ele pala ia. Metals ngai lungo le. Ele ko kongo le. Po le me o ye ko kongo o ngai me ko ni ma fo ile pui ele le su ele or something else they do ele o fam kala ingale. Le kuspa ia no nga wilili. O nga mangako leo nga lue whangua. O lea nga na nālea le mele nei. Ai alu ia I le ana le whanua. E tau mawhai na te whaataua le whasilau ele lea. Longa winga o se tau ngō fie. O le whasi ele ola le iai ni mea. E whakau le ola I le wahao ma me koko. A lela o mangaku ia, la nga whakawinga, o malia la ia le landlord. O nga le liu lola e o le tangata ni nei. O a mea uma I lona fale, e o I lona fale. O le se fale la ko ainga, whakau uma e se. Kau whaio uma tina man whanau ngā lulu I le mea ma le mea. Sa elia se kupe ia mauar kau al fasfangua lea. Fua ia lea whai porque lea whangua ngakea. Whatauina. He was not aiming at the land. He was aiming at the treasure in the land. Po lea le ke lea lau whangua ngake mawhaia o na whātak. Ia se ia ho o lama na. Nei unga le tala. Ua whaatauina le whanua. Ma ua hana. Ele nga lue whanua whasere ele le nei. Longa winga. Hallelujah. O le tamau a inga po le oa na tia lea. Le ua maua. Le ona fau le whanua. Yes. Le li I leo le hired man po le nga lue whanua. Le ua maua ia. Amen. Alu umanga mea le aise po pole mea taunga tā. O a inga o le tangata nei. Wana a inga mana wo. Wa whai tio nei le tangata lea. What a waste. Whakau lo whare ma penga. Ai se ai ngā whangua le ola le ese mea. Ai ke adu lawe whakau. Whakau. Ia. Ai adu whakau. Sika mai whangua lawe se mea ola le leo whio lo. Ai koe whahalu uma koe kau ma whai. Koe kau sa ili se ti whale ma se ti mea uma lawa ia te ia. E hoi mangu sa e kia. Po le whangua, po le povi, po le maamoe, po le asingi. Po le oki, sell everything out. Le aise mea pele ia te ia. Sell uma, a tonu whai o nisi lava kaun kao lea. O le ainga po a lava ngisi mea kaun ka. Whakau uma ia mou mai whakau ele whangua. Hallelujah. O lea ua mau ia le whanua.
le treasure le po le o le to tonua al fanu. Tonu whanua. Amene. Le mele le sini ai le tama po le ngalu e fanua. A tonu o se teimi na savel ya ai le ana al fanua i le lau fanua. Masa vali tonu lava i lunga mea lo na tiele o lea. Ai na te leiloa. Te leiloa. It's a hidden treasure. A tonu fo'i o se mea ngai eise la au mai o naa. Na ngā lue le landlord lea au. Se teimi o malosi. Ia ma avea lalo le la au ma mea alo nofo ai malo lo ai. Ma na te leiloa ina. Po o nofo tonu la vai lungo te mai. He was sitting right on it. Yes. But he didn't know it. Na Amen. te leiloa. Le o na tia. Le o la le fai e fata otto Yesu. Hallelujah. O Yesu la e fai ona fata otto me ta u me o symbols. O fata otto, o fata otto. O tala faatusa nei e fata otto mai ai se a o onga ta ua. Fa faingo fie o na mala malama ia e fa longo ai. Ma fu anga ngau ta o le fata otto o ni tala faatusa. E fata otto mai ai se a o onga ta ua. Fa ingo lo o lea. Fata otto. O le fata otto. Amene. E te tau fai la ona ia se winga in ia fa winga e Yesu le nei fata otto. I tangata i utaia ie. Amene. E wha longo ia te ia ua fiu Yesu e launga. Ia, ai pe fi whatau te e mai. Fai rol fata otto. Lai lau te malamalama le leila wa tala anga me le whengenga tuai. O le winga le whanau me le Mesia. E sau le loto maulalo. E sau le Mesia e whanau i petele ema. E le whanau i Osalema. E sau fo le Mesia e sau o le maa moe, a le atua, e fasia, e sau, e au auna, a le e sau au auna atu. All those prophecies of the Old Testament pointing to the coming of the Messiah, e le fia wha longo tangata i utaia, e le te leo ia, onga te leo ia manatu, pe a o ta ua o le Mesia le sau, o le au auna le atua, a le o se sifi, fo i le pu dea lea, de lalo langi ato. Ia. Amene. O le mela leo tupu tangata i uteia. Sau Yesu, a fio mai Yesu, lunga whangai lele. O matua Yesu, fia fia Yesu, they rub shoulders without knowing the treasure of heaven. Hallelujah. Lako whakar kalangoa, la tau a ai, a o aku Yesu ai le ka lia opu mamana o le tamau a ingo le o ana tia a le tua. Hallelujah. E opu e palase mai wafonga o le li. Le fai tonu lava i ele wha ata o tonu. Amene. So. Tu tonu lava lau whanua o tangata i uteia. Tangata na tō fia le tua a vele tala le lei nu ese. Ai ua lātou leo nu ese. Ai whaase siri lātou. Amen. Lātou manatu ese siri lātou ino uma lava le. O le lalolangi ono lātou ia e tu ia i le tu. Ile lātou. O le lau whanua la. O le lau whanua po le field. O le wha atusa le nā. O le tusipa ia. Amen. That's where the treasure is hidden. Le nā lo nā tia ai. Te mawainga lea. Amen. O le lau whanua. O le awhionga le atua. Amen. O le ta mau a inga. O le tala lei. O le wha o le tanga o le tangata. Hallelujah. Inside this book, the Bible, the Holy Bible, the Holy Scriptures of God, inside it is the story of our redemption, the story of our salvation. Amen. This is the highest treasure that is hidden. Le malamalama e tangata i uteia le anga, le lau whanua, i anga po ia.
Le wa ia le lau fanua o le upo le atua. Amen. Le na fonga atu e le li. Ai la tau te le fia talia. Talu ai. Wana ta tanu lalo upu mondia le atua. Ono le lato fa silio le lato fa mawalunga. Amen. Sawa. Fa silio le lato vi inga. Fia vi ia. Ma le fia iloa. Fa silio lato mana o ta mau ainga. Amen. Fa silio lato selfish reason. Ngai lo le upo le atua. Hallelujah. Male manatu. A fai lato dia upo le atua. No winga o le ave se lo lato pule. Ma lato ta mau ainga. Ma lato fia lau iloa. Awa o Yesu le wa sa we lau iloa. Amen. Mai le fa matalanga ole. Hallelujah. O le tuspa ia. Sa yai nesi utaia. Sa taritonu. Tangata foi le tangata taua lo tangata utaia. La tau e va aia sunako. Ngā lua sunako. Tasi foi nā tangata fia vi ia. Tasi foi nā tangata e sa ili le tupe mai i fale ia e awao e nai le tuspa ia le tua tau le sunako. Tangata e whalangolango iai. Lato te maa inga. Whalangolango i lato i loa lato te awao i nā le tuspa ia. Ke minga whangari kuspa ia ka ai kala fo ele whapea ona whaitau lea. So le lato tofi nā po lato tūlanga ale mengo o tupu. Wa whaasili e tangata o lato tofi ma tūlanga. Eoi. Ngai lo le upo le atua. Amen. Ma mai la le whamtalanga le apostolo o Ioane. Ioane se fulmane lua. Fa mai sa i to tele nisi o ila tona wa tali tonu le upu le ta la Yesu. Ai o fa le lave. Wa tali tonu le upu le ta la Yesu. Ai wa la to le tali ina. La to te le tali ina tonu la to loto. Talu ai ono le manu yo lato to finga. Hallelujah. Manu yo lato tūlanga. Manu yo lato vi inga. Manu yo lato uputu. Amen. Manu yo lato fia iloa. Hallelujah. Fia vi ia lato e tanga. Ol mena. So their minds have been like beclouded with their praising, with their honor, with the treasures of the world. Ma vi ingo tangata. Hallelujah. So menga sa whinga taia la tau, ma le longa lua, e whaai loe la tau, ma wawa ai la o staulanga, ma le au fraseio, o leo o tari tonu ia tangata iuteia ne ia Yesu, la tau ia tu e pu lea tu nako. O le mea la atupu, la tuli ese la tau mai le ngaluenga. Tuli ese. Amen. So, they proud of what that they have, being leaders on the synagogues of God. E vei la tau matai ma pu lea tu nako. A ua lea silia la tau le upo le ola, ta mau a inga sili lea. O le oa sili lea. Le ua lato i loe moni a lato te le te ina. Le ione nam ta apas fuma lua fai pa fasuma lua le fai tau ina. Ana suma lua fai pa fasuma lua fai fasuma tolu. Ka fonga. Ai peitai e toa tele li ua faatua tua ia te ia. O a li iau iau teia. O le whātua tua le along wingo o tari tonu iai upu ie whai mai ai. E to o tele li wa whātua tua ia te ia. Ai le i tau atu ai. Lau ke rei whai loa aku. Ai sea. Ono o le au fariseo. Ne i tu lia i la tau i lea. So nako. Otherwise they be kicked off from work. Mai whai upo es fumal tolu. Ai sea, a wa sili no lato manao i lea, i le vi inga mai tangata. Amen. I le vi inga mai le tua. O sili lato manao le vi inga mai tangata, nai lo le vi inga o le tua. Amen. Yeah. Hallelujah. Pa mata e le tusa ia
Men tu tupu tanga te Yes. uteia. Tātou te whai tio ai tanga te utei. Hallelujah. Ai, kako ki vai ele ase se senga o tanga te uteia ma tūlanga leo o iei nei tātou lau kerisiano. Kako whaasiri sili lo tātou. Longa winga o lo na tia pele o ai a te i tātou. Praise Our God. minds are now beclouded with the things of this world, Hallelujah. with the positions we have. Amen. Praise God. Ika tātou te mana o ai ni tu dia tātou na eserele o tātou. Ia, Amen. o le kako aingala ngā i le whata oto, le kako whasolo. Le hale winga ia te tātou, la tātou a mainga le tātou i aso nei, peo no tāu. Le ia se senga. Mea nana tupu ngā te uteia, le te tu sia upu nei. Na tusi upu nei mō tātou. Amen. Ia, o ai tātou. Tātou. Ia, o ai ai tātou. Amen. Sa lato whaasili tofi, whapena tātou. Peo tātou whaasili o tātou tofi, ma le fia i loa, ma le fia maua o vi inga, ma tātou te mau a inga. Nai lo le upo le tua. Amen. E le ai se te mau a inga si sili po se o sili atu. Nai lo le o e maua le lo loto le vasa, ma le lo loto le ele. Whainga tahaunga maua le taunga tā. A ngata leo langa nei nga oa. Amen. A o le oa leo le tamau a inga e ho le langi. Ua ave ese tangata le oa sili sili. Ngai lo le wha asili meo le nei o langa. Hallelujah. Wha no ia natu langa. Amen. Tātou te tau mwhai tātou lau kiristiano tātou te whai loa pea. Le matanga o fio le fina ngalo le tua. Na ia au mai e mo le wha o le tanga o tātou. Amen. O le olena, o lo nātia pea. Hallelujah. O lo nātia pea. Ona o le tātou wha o maurulunga. Yes. Ma le tātou fia i loa. Hallelujah. Ia, ma le tātou wha tu ma wha parpala. Ia e. O ese la tau te fia i loa. Le tele filosofia lalolangi nei. Ma science lalolangi nei. E le aise science e sidi yakulo tuspa ia. Amen. Every teachings of science, the science is found in the Bible. Philosophy is found in the Bible. Psychology is found in the Bible. Zoology is found in the Bible. Physiology is found in the Bible. Health is found in the Bible. Law is found in the Bible. Amen. You name it. Anything. Geology is found in the Bible. Astronomy is found in the Bible. You name it. Any study in the world, in the university, is found in the Bible. The treasure book of God. Leise me sili. A ole science lea. Ole science le o ile ola e whawhawau. Ngai lo le kele o science. Ie moko kwa te ngaka ma umakuranga nang scientist. Amen. I ngei o langa. Hallelujah. Mea ngei e kako ai le sili o le matongo fie. Ma le manga le oa na tia le tua le tono lan tu spa ia. Amen. Mai aso te apea na o ta ua to tono tātou ai. Tātou te maua le lofa toi fuatai. Pe ai ai Yesu. Pe o tātou maua Yesu. O le mana mia si le laulangi. O le mana mia si le ainga. Lea la tātou te leo tātou noa mai Yesu. Lai mo so ia ka ko nganga a ole yai upo Yesu e tala no ma yai Yesu. E au mai tātou nganga ya tātou. E to tono tātou ai. Ai longa i se ainga sa moe le se tuspa ia. Amen. Pe lua, pe tolu, pe fafo. Kus pe fa per kangia. Kus pe fa sa moa. Ia, pola se singa ngana e te sira fia. Hallelujah. Ah, se o ponga. Ola la va nga ki fa pele. Le tuspa ia. E ao no tātou su e iai. Praise God. Sa ili na su e no loto. E pe o le maina. E pe o le maina tangata maina eli lo loto yo lo le ele. E maua mai ele oa. Pa penga kako eli lo loko. A le lo loko la lea. Kako ke ka kalo le nganga pa ia. O le nganga pa ia. Na te faso sulu mai. Le mala malama long te mau a inga I lofi na ngalo mo tātou loto.
Amen. He shines, the Holy Spirit shines it on the Word of God to bring its full meaning of exhortations, meaning of praising to God, Amen. meaning of encouragement, meaning of dependence on God. O ko inga winga ese ka ko ke manga o mia. Ai leo le manga o mia fo nga le fai loi o ke poko. A uka ko ke su ele fionga le tu e fai lo ko o ke poko. Peke o fo ile fionga le tu e fai lo ko siri lo ka mai. Peke poko ku spa ia lo se sia ka ngaka. No. Amen. Au foi ka ko ke su ele fionga le tu e ke sa ili ai ni mau pongi maengo le fionga le tu lango ngai lo mangaku. Ia lolo mangaku le fionga le tu. Ai awal kan fai lolo mai upu le fionga le tu manako tangata. Amen. Ya ko ke fai kau upu ku spa ia le ora na tia fa lango le mano le nganga. We need to pray hard for the Spirit of God to illuminate His Word, His treasure into our hearts. And this treasure we need for the guidance that we appreciate the plan of salvation, the plan of redemption of God for us. We appreciate the cross of Christ. Hallelujah. Langa lai mai le nganga pa ia ya ka ko. Amen. Mana ile va ngale sa no e Fayao ile lo sau no ina lo upula Eli. Yeah. Eli ile lo locho. Wa pe folinga mai foile le lo locho tele chacho Eli le o falchino pe. Iyo. Ai pe fa ka ya lunga le Eli le. Le o le la fianga ka ya lunga Eli le fonga le. Ai lo loko kele ka ko Eli kamale o olviinga mai. Ele o fa mai ya Yesu awa ka ko ke Eli le kama ainga fa ale kingo. But ia fa siri ya ke ka ko ku saile ma lo le tu. Amen. Sa o le leila. Hallelujah. Ka ia ka ko fa arus ka ko ke mele aso por ka ya por la fia por le uli plaza ke bia mongo. Yes. Singa me te fai ka ma fo fa me ka le fionga le. Hallelujah. Then the Spirit brings that into your life. Amen. O le mafu anga tato te su e ai. Ina ia tato si stai ai. Ia ka ko mo le mafu tanga ma le atua. Mo si skai le kua. The obedience of God. The obedience to God. Amen. O le fato tua le tua e ia lo no si stai le tua. So we study the Word of God so we can see what's God's will for me. Then I obey God's will. I follow God's footsteps. Make it for me ka so ka mo ia. Au ke so e fa ka lo so nga. Yeah. So ese mau e fa ngai ska ka. O agora se nga wala nga ki Apollo. Ka wa ia. O le fina ngalo le tua ka ko ke so le fionga le ko fa fanga na yo ta to langa pa le. Amen. O se manua le. E fa fanga ile ko kongo ka ko ainga. Le fionga le tua. O le mesi di siri nga tupu ai le alofa i kongo la ai. Hallelujah. Le alofa i tonu la ai. Amen. Ke ka ko mai le kusira fata oto. Fata oto no mata upo e tolu. Tu una tia. Alfa upes fulu malfa. Ta fe mali i feita wina fa so mal tolu. Fata o tolu fe pos fumal fa. Malfa. Awa e sili ona le leo lona fa atau. I lo le fa atau le a rio. Ma mea maua ai, e sili lea i le auro. Eoi. O le poto le fa singo iai. O le poto o mea mai le tua. E le maua mai se fale a onga. O le poto e maua mai tuspa ia. A le tua. O lea la e fata tau le poto. E fata tau fo i upo le fionga le tua. Fa mea. E sili lona. Le lei. E sili ona le lei lole. Faatau i lole. Faatau le a rio. Lole faatau o meo a rio. Ia maisi mea taungata. A wā e sili ona le lei, le oa le fionga le tua. I lona faatau. I lona kaunga kaa, kulonga kaudia. I lole faatau o le a rio. Ma mea ya. Ma mea e mawai e sili auro. Hallelujah. So, a fai e ofa atu se tangata e te oe se tamau a inga tele lau. Ai ke kua le kua.
o le ala o whiwhiringa. Ka lia la le oa marka mau a inga, whakau ai sau wa lele, ma sau wa alu, le sami, ma mea uma lava ia ke oe. Ai a e maliu, e ke le alu ma ngā mea uma lava. O hao ka ko whangau mo ka ko a inga. E ka ua mea ngā mo support o le ola whakangaka. A me siringa tā ua whina ngalo le tua ka ko ola. Hallelujah. O le langi ma le ola e whawawau. Kasia me ka ki o ma ka ko le langi. Praise God. O tātou a mio. Ka ko a mio len ko e le koe ko kongo ka ko. The image of God, his character. Ne ua ko kongo le o langa le. Langa tangata. O le tangata. Mene. A pena foi tu yopu. O yopu foi. E mo mo lor salamo. Yopu e luas forma le valu. Kala ngoa foi la manko yopu le urua tu sia le tu paia. Sa ko sia mo se mitiana. O yopu le tala anga o yopu. O le fam talanga le me ta o le fi naunga tele. O le taua tele. I le va le o le tua. Marti Apollo. Ke Apollo. Fasang tau ia sakangi. Le lai fa singo mai le olanga o yopu. Ia wa fiu la ia sakangi e kan fai fa le angre kingo yopu. O nga fale mo nga ainga o nga mangu molonga kingo. E o foi se nga ia foi fa de kua. Wa lo fa ia mo wa fa ia e vetu ia. Ia le tua. Aia. E siri ia yopu ta mau a ingo le tala le lei lai to tonu o le lau fangua le atua. Amen. Ngai lo ia lava. Ngai lo. Praise God. Ngai lo ia lava. Yopu e luas fumarvalu. Lua valu. Ia, yopu luas fumarvalu. Ia. A lona fai upo e sa fulu marfa. Ia, o lala u fa solo tu iai. Fa sumarfa e o le fai upo e fumarvalu. Ua fai mai le moana le ele, te mau a inga, fuala le o na tia le upo le tua. Ua fai mai le moana, e le o ia te ia lea, e le o iai le ia te a. Lea me le o iai, le o na tia le tua. E le o iai le o. Ua fai mai le moana, e le o iai le ia te a. Ua fai mai le sami, e le o ia te a. Kei posu lima, e le tau lia I auro le lei, e le lava auro le lei e kau lia ai lea, le oha lea le tua. Amene. E le fuatia atu foi a Rio e whaatau wai, le lava a Rio e whaakau wai ka mau a ingo le langi. E le whaatau wina I auro mai o Feira. Feira o sau ele mea ka o le pure cold. Auro mama. Po le so ama ta ua. Po le sa whaira. E le whaatusa iai auro, ma maa tio ata. E le whesuia ina foi I teunga soa, I teunga auro le lei. Le whakusakusa, le oana tia le tua, e au maia ilunga, nai lo tuunga auro, o meo la mepa foi lea e whailea. I le auro. I le auro. E le ta ua le ramuta, ma le kapesa, a wā, a maua le poto, e sili lea I penina. Hallelujah. O le ale poto. Pio no ta ua. E ese, o le ata mai o le mele le maua mai yung viske. Mo mai a onga. A ka mai ka ngaka le a onga pasi matau. A o le poto, e ese, o le poto o long for Britannia o le wisdom, you can only get it from God. Na o le tua e mau me le poto. Hallelujah. O te mau a inga la le fionga le tua, o le poto lea. Mai le tua tātou te popoto ai. E sili atu nai lo mea ngata le nei o langa. Amene. O le oa na tia. Ai a whaia tātou te whasili mea o le nei o langa. I longa winga. Ua whaane nefu ina o tātou mafu whau I mea lea o ngā. Mea ngata le nei o langa. I ngai lo me o I le langi ma le ola e wha babau. Hallelujah. I le fina ngalo le tua. Tātou a inga mātua, ta māmatina. Tai tai o tātou whanau le oa lea. Hallelujah. E mau ai le fia moni.
Tele a wala o fia moni na au sankelisi mo tātou ai. Mene. Ai lei te fia moni e maua. I le fionga le tua. E sweet as honey. Sua malie. Pea tātou mafo fau iai. Yeah, praise God. O le poto la leo le tala le wotu ina mai I tala fafatus. O le fina ngalo le tua le fata oto le nei mo tātou. Mene. Ia, e whalango la le tātou whao le tanga. I le tātou malama le tala le lei. Wa akako le malama. Praise God. I le whao le tanga. Pongi sā lavo le tātou wa ai. Tātou te malama le tala le lei. Lo taita ina i tātou. Ia tātou whalango pea. I le anganga o le tua. E le whalango se pokolo, se akamai o lo whai ai. Hallelujah. Le tuanga whai ai o le tangata. Kele kante le ia o onga. Ioi. Ai. A whamakala ngele kuspa ia. E mā kau uma. Ma le mā ngaia ia le au mai ngonga upu whamarosi. Ai sea, whako muinga o le nganga o le tua. Apo ai tangata whaitikiri. Kanga oku le fionga le tua. Whesasi ai whamtalanga. E se senga. Whalango I longa aka mai. Amen. Ai le whalango le poto lea. Hallelujah. Whasusulu mai le nganga pa ia le loto lea. I le loto tangata mela lea. Fina ngalo lea tua. Ia maua tātou le loto maulalo. Praise God. So e ma le nganga maulalo. So e ma whalango le mana. O le no so fia la tu sia tus pa ia. Lo ia le o hanatia. O le whao le tanga mo tātou. Hallelujah. Eli lunga. Eli pea. Ele umalaba. Ona eli e fina ngalo foi lao I le tua. Iau si ta e tātou wa uma oe. I mea ia tātou te whalongo ai. Po tātou te whaitau iai. O le fina ngalo le tua e tātou si ta ia te. Amen. Awa foi tātou te manuia ai. O tau manatu. E le o tau o le o manatu ia. O manatu le tua. E le o manatu e maalaia ai. A o manatu e manuia ai tātou. O manatu e manuia ai tātou. Kako ke le maua mai I le poko le whai ai. E maua mai whapula inga le nganga pa ia o le tua. Lona fina ngalo pa ia. Tusi umana tus pa ia. So se tusi. O lo iai le tala le lei. Lo iai le tala le kinese. Lo iai soto. Lo iai tusi e ruta. Lo iai tusi e seta. Lo iai tusi o yopu. Lo iai so se tusi lava tus pa ia. Se yo o lava I le tusi e whaalinga. Hallelujah. Ia. Ai a tātou I loa le leo tātou mawhitanga ma le tua. Whanangolango le nganga pa ia. Opu lea. Praise God. Mea mana o mia, Yesu. Fetala mai Yesu e ala na upu, lana fionga pa ia. O mea sili o na tātou mana o mia. E sili lo penina. It's much better, much higher than all rubies of the world. Is the word of God. O se mea o se science le si sili science umole. O kakolo lan. Yeah. Many. When you study the word of God, there is a reward. E iai le reward le tua. E iai le talia le tua. E iai le vasa mo le reward. Amen. E iai le me fohai mai o le tua ia te oi. Me alofa, ma le tau. E me alofa, e le tau ia le tua. E le tangata fia. Ta talo. Ma le loto mau lalo. Ma le so lana fionga pole. Le se opo le tua mo oe lava ia. Ako te popole le tas tangata. Mo oe lava ia. Ai mo. Hallelujah. Na e fa soat fo le opo le tua le tas tangata. O le opo watu ia te oe. Loa liu tino tangata te oe le opo. Le tua. Se tato fai tau tato mauburi. Muri lava le ma tu se fata oto. Mene. Tata oto na mta upo e lua. Ia. Tata oto e lua. Alona fai upo e tolu. E o le fai upo e lima. Tata oto mta upo e lua. Nona fai upo e tolu. Se ia o le fai upo e lima. Tau le au ngā o le poto. Pe no ta ua o le poto o mele mai le nganga pa ia mai to tonu lana tus pa ia le oa na tia pa mole ta fe mali se e sa no mai le ta po lua fai po tolu e o le lima ya a fai lava e te wala atu I le ata mai
ma e leo tele atu i le wha uta a whai e te sa ili ia te ia e pei ona sa ili a rio a whai e te sue iai pei ona sue ili o loa lilo ona e la ngona ai lea o le matau i lea lii ma e maua ai le poto i le atua. Hallelujah. That's our reward. O le taui nai a mai mo tangata whalangolango le ngang pa ia so e malanganga maulalo o le a se fe au le tua mo oe malo a inga. Amen. O le auto e feita wina lava le fai upu nei ese matango fie. Whata oto i lua wha amata mai fie poe toru. A fai lava e te val au atu i le ata mai. Ma e leo tele atu i le whaautauta. A fai e te sa ili ia te ia. Fe me sa ili ai. Tuspa ia. E pe ona sa ili le a rio. A fai e te sue iai. Pe ona sue le oloa lilo. Ona e la ngonai lea. O le matau ia Iova. Amen. You feel it. Because the Holy Spirit comes inside you. Na i lore le matau ia Iova. Ma e maua ai lea. Le poto a lea tua. Lea le poto tangata. O le poto leo le tua. E ta iala i o tatou o langa. Nene. La fionga le tua ta iala i tatou. Lia o se upuna mo tatou Samoa. Mene. Nei tu la fiafi o se fata oto. E la titi lava. Ai, te le lona tahua. Le ua au tau tala i nā tua le winga sa iei whanua i teimi ar whengenga tuai mo le winga o le nā tia. Man tua tangata le ngālu. He didn't count anything that's better than this treasure. He sold everything. His possessions, his positions. He took it away in order to get this treasure. E kako whakau ese. Na kako fia i loa, mar wha mawalunga, mar kako fia sa ili anga o oha mar ka mao inga veio langa. Ai e kako maua le orea. Ele whainga whakawinga se tupe, ele whainga whakawinga se a rio po se aulo. Ai e te maua fua, ele talo le nganga pa ia o le tua, na te whasu sulu mai, le tala le leile o anatia. Hallelujah. I te tono le laufanua, e fōlinga mai o se laufanua, le ola ese mea. A o le laufanua, e lau siusi, e le tala le whaolo tanga. Amen. Mo oe maa. Ka tō te talo. Hallelujah. Le atolo mātou te mai o le langi. Praise God. Whawhetailo tō spa ia. Amen. Tua le mawhai e se tangata ona tusi se tusi whapenei. Se tusi e le maua e se. Se tusi e tau whai umaia o onga malawa le nei o langa. Hallelujah, Lord. Se tusi e maua longa tamau a inga. E le ngata lea o onga i mea wha le o langa nei. A o lea o onga fōi. E wha singo e mātou i langi ma le ola e wha wawau. Mātou te sitia e ai. Oi i ovalo mātou atua. Hallelujah, Lord. Le ana le poto e tuina mai. Amen. E ala mai i lau rawa fionga. O aua fionga whetalai. O aua fionga tūsia. I e a o hao i o mātou a inga taito tasi o marawa. Amen, chamba. Mau ai mātou le fia. O le mātou a inga e pei lava o se tamailangi. Hallelujah. O le whaasino lea ma le whaatusa o le fia moni. I le a inga whaale langi e whaavavau lava. Ono Jesu ke viso mātou te talo atuai. Amen. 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 Samoa na o mautu atu le tātou por kalame ia ma le tātou mtau whapitoa fo ia so ai le tātou whaola le ulua ia lofa. Manatu fo i se toi lu i tau ia ma se toi whafangu i le tātou sa ili le o anatia mai la fionga pa ia le atua. Ia o tātou fo lau le nei vasa whaingata. Awani ngalo, toi tuli tau mai fo le tātou por kalame nei na fo i aso saulu mana i le taimi masani lava nei i le valu le tū la iwa. Whamanuia tele le atua i le whaasausaunga le nei po
Ma ia manuia manu te leina malolonga tatou toi wheloa i fo'i i le nawa i aso soifua ma ia manuia. Amen. Yeah. Ah
fa no tele o lo uanganga o ai il tele o tangata muli atu ya pa ala le atu o la fo ilava o talofa le ola fang ia te oe o Yesu le leo ma moe fa poto o iso o semea pe tele talia e anga le pea o inei ia iso Tongi leola o Yesu na mai Alua tala ya tu o na swafa O au tu pe o ni mea foki fai Au tu fai atu no o na mai mana oi Tongi leola o Yesu na mai Alua tala ya tu o na swafa O au tu pe o ni mea foki fai Au tu fai atu no o na mai mana oi soe inatu la ia kamo nei loa I le tusipa ia kai tau loa ia malama papa ia loa maleo langa talopea ia Yesu awa e te fefe pe tenga tete o soi fua le siri ese fa poto o iso o se mea e tele talia e anga le ipea foki nei ia Yesu Tongi leola o Yesu na mai Alua tala ya tu o na swafa O au tu pe o ni mea foki fai Au tu fai atu no o na mai mana oi Tongi leola o Yesu na mai Alua tala ya tu o na swafa O au tu pe o ni mea foki fai Au tu fai atu no o na mai mana oi Tongi leola o Yesu na mai Alua tala ya tu o na swafa O au tu pe o ni mea foki fai Au tu fai atu no o na mai mana oi Au tu fai atu no o na mai mana oi Au tu fai atu no o na mai mana oi Ole si fonga mantango fiele na ia ole sunga ia pule lua ma le ofai pese le ola I vavenga. Taulunga toile tanto por kalame ia me le sunga le whawhengainga. Pastor Lei Ataua Francis Hara le ganta fo le sunga le to ina ia ta whamali ia ma le tanto por kalame o le toi whaolaula le ulua ia lofa pe ona whafonga mai le tanto tinu ule nei vanga la fiafi. Ia, ole teimi foi watula mai wa 2 minuti wa teleiva fatasi mai foi le sunga I le whawhengainga ia pe ona ile tanto por kalame manu malole o pumoni mai a pasta Titi Salepea le ngata foi le ole faletua ia Tania Salepea ma le tanto por kalame manu malo ile o pumoni ia pe ona ile tanto por kalame ole nei foi ia fiafiolo naso sapatil melea si mai al whafonga. Ia tatala lau whaalo Ia matala whai totoa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau Le malama foilea io wala e papoto ai patonu ai le soi puanga
ai le mana. Wonderful Savior. Hallelujah. Wonderful Savior. Hallelujah. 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 Na le nganga whawhita i atu ta mai la ua fia ma le loto e whamaulano. Amen. Na le nganga whawhita i lawa i leo noi la ua fia ta ma. Praise God. Ma e ulo mantu atua. Lo alofa tu noa. Amen. Tu mau ia te ole vi inga nei maso umatama. Whafta ia lau fio leo no le nei aso, i mea uma, a o taimi uma. Ni foi a fia fita maa, whaua wino le nei pol kalame manu malole upamoni, lo mai tu atu o le avanona i te tala. Praise God. Ta maa o le avanona i te tala. Nā le whafta ia tu lo manatu sio matu watu pele o Samoa. Si tiu alofa ne fiafi la mateina sio lava ina whaai wina tama. Praise God. Nā sia wauna whata waa. Molo malo molo viinga. Hallelujah. Sidi wala sidi eselo walofa tuna. Praise God. Whata unu ulo fina ngalo alofa ilo le loto le tangata. Malupui pui e manto uma yu a awalofa. Le mana o lo toto Yesu. Whaafita ia le fua, so se Samoa te talalo na loto i ate o le nefi afi. Au efe so soani foi lo matu tama. Praise God. Ini loto wawata. Ini e o ta waso whalenganga. O le tala inga o Yesu Keriso na whaasata reina. Molo malo molo vi inga ia vi oe. Hallelujah. Ia vi oe nei maso o ma whaafteitama. Ala ia Yesu whaaftai. Praise God. Amen and amen. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Vi ele alofa malanga leo le atua. Ele nei foi tu la le fiafi ia oli lava loto e. Fonga ina pele leo fata vai. Fa leo twai foi se fata alofa le nei por kalame manu malo le upomoni. Se o tatu watu no pele o Samoa le nei a fiafi le swafa fa pele o Yesu Keriso. Fatalo fatua i so se whawhenga inga mo la tō whaitua. So se tai lava so se tō vini. Fatalo fatu. Fatalo fatu foi. Au sinsino Samoa ta mama tina matua. Uso matua ngane se ia o lava i alo ma whanau. Fatalo fatu foi. I so se ta se lo fatua maua le nei po kalame. I o whea lava lo au o tuaile o nanga le nei ala leo. Lunga le YouTube. Ia Facebook foi. Ia fatalo fatu foi yelo fa pena ona no ftapuai. Fa manueina loto wa foi le nei por kalame fa nga ina la ona fatava. Ia fatalo fatu foi le au ona ia sau ia matunga lo foi ne afiafi malo la velo sai fa manuia tele to la sunga male ainga. Ia fatalo fatu foi le uso le ne afiafi ta tono lo tapuai mai. Malo la vale fa malosi mole atua mo finangalo. Nei New Zealand Samoa ia ma Australia fatalo fatu. La se fatalo fa ne fiafi o le sunga ia titi ale ave ma fa ne fiafi ma le fion pa ia le atua. Yo na se wa na fatsa va lo tangata ia ta tonu fa nga mana le atua wale upu forfola ne fiafi. Fa manu tele le atua la sunga ia mai se foi. Le fa fonga anga sio tatu atu no pelo Samoa i le swafa fa pelo Yesu Keriso. Praise God. Amen. Hallelujah. Ia via le li, whamanuina ma whawhitaia le lofa sili ese o le tua soifua o leo lo soifua pea e whaavavau. Wha leo le ta whata lofa mai tia ia, whata waa lava le ta, ia, soifua manuia le lofa o le tua Samoa, e le tunua pele, ia, whata lofa fui le nganga whaalolo le usau ono lo matu mafuta le nea fiafi ia, soifua manuia. Ta lori mai dia. Amen. Praise God. Praise the Lord. Tolu fitu te silima iwa tolu numero en whaina e wala au mai pe a e mana mia se feso soani
so se vaenga o tuspa ia te mana mia le sosoani o na o onga. Ai mai se le tūlanga o lo ta oto pea. O ni awa onga, e awa wina, ma te tau e tu sai ma le upo le tua. O na awa wina i lalo o le alofa tu nole te soifua mo o wolai. Ia pele ai. Tau. Ke nesi o le whalinga o fiong pa ia le tua. There is no doubt. Ha tau o le tatu malama lama. Alleluia. Iei mei tono tusipa ia le mwhaintoa awa wina e tātou even e o ia Yesu ni awa onga Yesu Keriso e mena o Yesu e leto e awa wina e oile te soifua ma le temi nei oile te lalo le lofa tu noa. Ia, e tele o tātou e oso a oso le ka oso a oso le fifa fai ai le sikemi ai a whaafafunga le leima te toa te tala i loto e leo se tala inga o se loto ai o le tala inga o le mawalunga o le maliu o Yesu Keriso. Ina ia mawhai o na soswani a tātou. O le sentol tusipa ia atoa uma. Ua na o Yesu na faa Santa Reina. Amen. That is the center. The whole Bible. Ua na o Yesu na faa Santa Reina. Via leli. Ia o le ua iet kako wala awari ia. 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 Maka ngu fifo ia fatalo fatu ila ngang walalu. Nea fiafi. Ia o tu la epa. Talofa. Ole, ia talofa. Ia o mea yutu fital no atu. Tia sa ufa alongo sfai launga mai ei. Ole ala la pitainga wa tu spaia fa mai afolo tu spaia fa ala uro mai mea umalau. Mea la tono tu spaia. Au foi ni eise mea lilo lalo. Sa ole whamtarang. Tu sau ka ua tau ngefu a ulau suka. O langona mai pele ai. Talo? Ke sau ka ua. Hello? Hello? O langona mai? Ia. Tama mori. Ngau sek. Ngau o mia kule si pikole. Ok. Le. E o me fitel no tu. Se asa fa longo se au la unga mai e pe mo sa no tu fa so tu. Ia ono tatu pol kalame ia ele se temi umi foi. So ole fe au se tu lo malava noa for those e mana mia le so swani. Okay. Fa pe te manatu ia ele se tu la fono a fa pe foi mo se ava noa ia a mo se mingu ke ia a kongula le fa inga la su. Ia tala tu le mingu ke le te sa no mai pe fa pe ele se fa sili le te manatu ia. Ia. Ia le la ta tia ia pe la le se ava noa nei pupulten. Ia. Ia okay e fai la vai la su le mo la noa e pona le tal sanga o no le o la noa. Ia o lava noa for those mo tangata mana mia so sani walo no winga te tala lo fo i se tulo ia umangela pol kalame ia o tele yo Samoa lo mana mia le fe so sani tu sai ma wa ongo lo wa winga ia le fa ele po ala le so sani mo fa popo ia tato pa me tato mata la ni va te mo te la te mi to fi mo Yesu na fa popo tu na o tele fa lo mo lo te mi fa lo mo la te la te mi fi mo Yesu pe no si fi fo e to tele i tato na sa popotu na mo terminei. Okay, ia malo fa aftai brother. Aftai foi le mafuta manefiafi. Ia, e manuel po kalame. Ia fa aftai lava, fa soi foi. Via leri. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia, matango fie pupu wale menan ta auto moyole. Le fa so le uso Ia, o le temine ia. Ka ko fageki which is true. Ia ole me fa la tele ila le fa kekele ia ele mo fa ia ngi po ona fa la tele ina le fa keke o le wing o fa talanga Samoa e tala no nei le la tele o le soifuanga ma tali tonunga ia ele ia se kalkunga e fa mai o la ko pe pelo PCC one each and every one of them they will always claim e moni masao le mea la tute foi la tute tapo ia la tute fa longoi o le mena ri nau se fa so e fa penei o le so sani la nai ringa lu o le ngangol le tu le upula tu sile e wa mo tatu lima ta wala le naka ko ke le ka wasola i le upu a le tua na o ta o se upu fa pele la tu ta o ne fiafi e o lava ya Yesu Keriso e ye mena wa o Yesu ai le maliu
e le toi awa wina tantou, le la alu le lua fetau sanga talu nei, ona wha tau nuu ma le ma whai on toi awa wina, wha atu la fonoina. O le tau ia, o le tele lau teimi, ia e pi e wha pe ngapi, a konga kei le wha fonga lisi Samoa. Ona tala noa mai lopu, o tala noa kei. Ia o lesi kala ngoa voi leo o le fia fia. Ia pe kala ngoa mai foi o ngai wha pe sa o le latu tapo inga. Ia ai, via leli, o me ia tala noa to el pol kala me manu malo le pumoni Samoa le atu no pele, e le so na tau tala i se mea. And it's one of the reasons na laino ta wha maulalo i le tua. Ma o wina le upo le tua. O le te alo teimi Samoa. E mwhaina wha pe atu ma le loto e wha maulalo. O le te alo teimi. E le fesidi mo Moises. To be quite honest. O le te alo teimi. E le fesidi mo Moises e Samoa. I lota tangata whatawa ma le polkalame ia ma mefu i anga iai ma talu ma. Ia o le matau tia lana o le tua. O le winga lau tala. Out of all those years and all those time, never a moment wa vili ma Yesu Samoa, whapea, titi, nga ea awa o ngei le mele, kausanga le ponku wakua le wasuila wa onga. Never a time, never a moment. That's the beauty o le loto au auna ma le wha maulalo, whaachanga le nganga o le tuo le ua fio tutonu o ne tangata e fōlau. According to the upaletua, then it is an honor as well as there is no fear to talk, to share, and to face anything. So se tangata so se manatu wa pe mawalunga po e wa fia ngai o kusi ka ai ma nge o kusi pasi ma nge o pulo kau ma nge you know, it's all come down, you know, pula, yeah. Praise the Lord. Tala tusi baya. E su ai tātou ma le manatu ma wai le ola. A o tusi umana o le ola. E ia Yesu. A leo ia Yesu. E le ise mengo se ola. Nga o le oki. Once again, let me say that again. A whai e leo Yesu na wha tauloina leo e wha maulalo mataria ma e au na iai. Wha malulu atu. E leo Yesu ola ia te oi. O dau o nei te manawa i te tonu mai manawa i whafo. O fe au ia te tala le te whafongai, o lale umi o lale to toe vle malosi o lo o faso so me le tua. Ia, o le whea o le taimi, e le toe lava se tempe vuna, ma tango fiesi ka mai, tap mai si o uso len vala mai. Ia, te le ale whai te tenga, ai o le whaftai le tua, ia, o le tala tuspa ia, so se tangata mai le tua, a tautala e tusa, ma le upua le tua. Au auna e tusa ma le malosi ua foina. Ina ia vi ia ai le tua le tama i mea uma. Beautiful. Am whainga si ia maru kuspa ia. Al telo teme si ka kou e leo tātou uma e al tō tele. Even so kolo au auna, pongi kai foi. Waka whalongo ai. Ia o le whainga kālanga o le mea. Ia leli, o le tala noa le te nganta foi le. E le fi ngau foi le kanga kala fi ngau o la nga ke lo si ai fi ngau they just trying to justify what is o la manatu malaya o wina lo lantu tapo inga na la ngona la le e kom fa maulalo but for some reason la va fa tu loa la fa ai o le winga jala o le finga ja ia tanga e le o malama o la le o malama ia petala noise o pulata mai, e le o leiloa o lai leiloa. Ia pe koe whaalau kele akiri aku, e le o o lai tau waso, e le o malama o lai tau waso. O te ita, e le stala ingo se lotu. As long as we live, o le tala ia Yesu malona maliu. Lea o le a lua afe tau sanga, jalu ona maliu Samoa. Makau gia. E masani foi la na le fa so si o te si o si mele ya kal ngo ku lo matala la no for those no mir to soni hallelujah Lord hallelujah ve mele tau tinonga tinga le tua ua tachanga me uma ai le nga me uma ua tachanga me uma ai le ma fana me uma ua tachanga me uma a o te leto i lalo i se mea e tasi walanga telo temi e inga i e fo i tate fia kalisoli
Se pe alu le po ka la ngos ka ngaka. E fa te tau le lofa tuno. Oi, man. O le vai su. Aleluia. E ke lofo ia la tama voile e sau kongi mo ka mo voile le fesiri al fesiri su e se. Ia vi ia le li telo. E aki de ngama ko malolosi. E aki de nga fa fofonga mo yo tala no antu le lofa tuno le tua. E aki le fungo fie fusi ya ke oi. Mate. Al mela ka ke lofa. Ia e ngā pinga ngā whio sofia o kamafa ngā pā mangi mea. Ia lela alu fwere ngei dua whelua lima o te tala lewa no lungo le tiole nei. I will be more than happy to take you on board. Ke susu mai ka whafsanga i ka kalungo le alofo le tua ka kire kalungo po i se loko sao. Ka o sao kuspa ia ilo ai. Via le li. Ia alongo whenga kalari al meri mai dia. Dan, ia oso. Osi wai kemi on ka pinga ngā whanga pāo ka mai, kia ia wala koi i mal ke fong. Ia lofa Yesu ia te oi. O te tatonu na whafonga telo tantou. For those. Ia lofa Yesu ia te oi. E masani lana na saule fisiri le nali mai dia. Si wha mole a. Ale ke sa ngua wa kakanga me umalek sa ngua wa sa loko wo. Ale ala longa winga la kangal fasiukanga. Ka kangal ngoi. Ia mena wha ia te oi mole te leole o le fisiri. Ai le o manuia le mea lai tupu tutono le loto ai laina fisili. You are not even asking in order to e wha malama. Ia ai pise i e fisili ngia le tūlanga ono le Ia ai Samoa le tunu bele. Ia, let me say this again. O le ua, o wa masifuru, o wa masulima kausanga. Le lofo le tuan te tala ile nei avanoa. A wauna malfata wa. Ma le loto e wha maulalo ilu mo le tua. Bia leri, o anga whee ngo ka whea koe whakangal, ngoi whakangal, muri rua whakangal, whasio kangaka. When? Ai, o le tala noa, o le wha malama tuspa ia, o le ipu whirwhiria le ona upu ia. Te ngata swafa ia Paulo, o le ipu whirwhiria le ka maloa ngā. Praise the Lord, o lalo le lofatunu o Samoa, e tele a wauna, al tala tuspa ia, a le wha longo tātou i le tangata swafa ia Paulo, o le ipu whirwhiria le nā, e whisiringia lo taunu unga. Even though ele ngā Paulo se kangakal kuspaia, even though ele ngā Paulo se apostolo, o le makau kia i o le mea ngā oko tangata le nā. Whai meilan whamtalanga, ia o tau whaawa o ia tiau, pei ono o whaawa o ia Yesu. At some point, whai mai, e whaasalaingo kou i lau tala le lei. Makau kia ia. O isi kuskusinga le ipu whirwhiria, na whaamatala, ele apostolo mo Israelu. O le tangata na special a. Tangata swafa ia Peteru. Whai mai ia ila kama pira. Sole, wa ailo kako so pele o Paulo, e whaisi heavy o mea ngā whaalia ile tua. Leo tau tino Peteru, au Peteru na mamua. Inga ua makua langa yeile valo anga Yesu e whate tau ia pegelu, whai mai ia pegelu. Ia ngā whai au figuration. E olo ngā usia oile levo le matua, whale nganga, ia mafulfio le vala ole tua ia te o e whai mai loa. E ave oe kangaka le mekele loko iai, e fusi oe kangaka e kele mga oai. Aise a ona ngā lua le ngango le tua, le tangata monio le tua. E le kemi ke ngangana i le mekele, o iloe ke le mamlama ai. Later on ke malama mai whapeifo tama. Pai mai loa pe kelu, tama, Yesu, o ke le fia ngā o vai fulfulu whamole, fulfulu ngā vai la wali e, o ke fia ka ele sha inga ua malama. O le tele yo sa mol, tele yo lau, tulawa lau whailoku. E leo whaifea awelo kai kai uma, but most of you, even so-called Christians, o le kele yo le songa, ia ai, o le whainga tama le whanonuanga, ia e alu se sea kako mea, tala tuspa ia, a whai o le sa ilina te maua o le tuitu i e tō ina mai. Why are we still ka waso i mea? Ia wa onga le whenga inga tuai a toa, e le toa wa uina sea wa onga lava se tula fono le whenga inga tuai i lalo le lofa tunoa. You read through the Bible. Ke nesi o le whalinga, na ilo tuspa ia. If there is no such teaching, le ala le mea le ala inga kako. Masonga wha mamafa i tangata ma, pe o whetua ina i tangata ma, wha polonga ina i tangata. Really? Ma ia kalangol kuspaia. Ku iau kawhalo mga ko eke loko i whea. Nanga nisa o me mawai. The moment e tamwhai e whoile ti whenlau e kalesia. Can I say this to you? E kere i whaolainga. E le ilangona lai o ele mawalungo al maliwa Yesu. O le nganga lotu le tangata le na. So fo ai lava lai whaafafonga i so se teimi al pol kalame nei. E tala noa antu whapena.
Nai maria lea. Ke le sao se ngose lok. Pe o level ko e kalesia. Po le kalesia foi ngo mua ja mo po ai lava. E ke le sao i se ngoa o se lotu. Po na o Yesu ke riso na fa sa te roina. The only answer. Amen. The only answer. Praise God. Tau tino te malo whamea o te tanga. O la lai tala no la apostolo. O lai prefer i mea sa welka malo wa o ia e soli. Per tome le poe valu o le ainga o Israelu. O le Peru sa e Peru. Makau kia. O le pengi a minga o le kamaloa. I la le tula fongo o le farisaio. Fai mai le tamaloa. Sori inga ua pupulonga ma ka fai mai la pisi. Uma mea ale iai fea nganga kukongo mea ia. Ai fai mai paulo ua la pisi. O le fai kau e kelo ka koulo fai loku. Nganga fai kau ai le malam lama. Nganga umanga si o le maulea. Mi milo lo fai mai. Ia la pisi mea le fai mai ia. Mea le ale ka okol kuspa ia ma mea o le tara no hai paulo. Prefer iai mea ia. La pisi ono le amawa lunga o Yesu Keriso. Amen. Ala elan mea ka kokisonga. Ma e ai ngai ka ngaka ma ma o ai nga feku o ngis ka ngaka le fai o se furuai. Even sa paki, none of those things e ave o le langi. None of those things e fa salaina so se Samoa fa fonga I lo leo fa tova not only from tonight, even se temi wa mavaina fa fonga as long as ele ai se Samoa, you mark my word, ele ai se Samoa e fa sala le tua ono le fai se furuai. Ele ai se Samoa e fa sala le tua ono le solingo sa paki. None of those things. Even the spiritual menga. So wala la me le alinga. Ai le mo foi langa nguri ka popol kalame because of fea wala tu o le fea wala taimi. Amen. So I'm very sorry pe a e kinga o lau te talo. Ai kinga fa fkai le tu nganga lu hatu le nganga le tu ya joy. Ai mapolotu fa fkai nefa manatu tu ya joy e te le fa lainga. O el kanga kaloku. E esele mengo tanga te lotu. Esele mengo tanga ta o sala momoni. Ma fatu tua pe na moli mai Paulo fe mai asa o molitino ya utaya fatasi mai Eleni. Firstly no tau pul sala mo lua. Male fatu tua ya Yesu Keriso. Amen. Then you will become a new creation. E ke ente ko le kalesia. O le kalesia moni la le tu. O le kalesia le vaia. Le vai ko kuil pulo vai fusi ua ma vali la nguku ma alu e kalesia moni le tanga tala I tonu vai mai Paulo le tamala na e tawau ina ma vai fafu ai kupu pea e nau pea le tua malona fina ngalo e ola pea fafifia le tua ala ya Yesu malona maliu. Amen. Nothing. O le mea lo fai Samoa. Let me say this again. Yeah, tu loa ya ila to e fitau si sapati ma fitau si tu la fono. O e malama. O e malama mafuanga nala ina mai le tulafono. Even though ele o ka kongi sala elu. Nga mai le kula fongo. O fam talanga tusba ia. A o ina ile fa maululunga fa valvaleo isala elu. O e malama inga mea. Even yan tanto we tausi ale ko gele malama ai e sele to You know lan mena linga kiuti loto tanto. Ai sia langa le manga o si kusba ia. Ai le manga ia Yesu ngamaliu. You can still quoting this and that, scriptures after scriptures. At the end of the day, you can memorize the whole Bible. At the end of the day, praise the Lord, praise the Lord. Ua te tanga me uma. Ai le mawhangawhanga me uma. Ua te tanga me uma. Ai lea ngā. O te tanga me uma. Saulo malupu manga, ia ngā sole. Amen. Pise ka mafusu wele ka ngako paurua o mga penga ngā. So, ai lea ngā vale pamulo malka mkawe mai. O te tanga me uma au. O te leto I lalo I se mea e tasi. Ele ai lava masikula fongo. Se polo inga. Eni koma me I tua whenga tua I whasala inga. Le tangata soifua o le Samoa. Tanona o tātou Samoa. Na maliwi esu mo lalangi ato. I'm talking to you o le Samoa. E le ai masesi e whasala inga I le tua I meia. You know why? O le tua whamaoni. A whasala ngi ka kouke au whasala oe. Ai le ia maia yate oe. Wa tau le ami o tonu la le tua aisha. Ia la kia ia. Pai o la wakau ele mea ele o ianga a. O le tala tuspa ia. O lawa lulu. O lawa sele.
ole alofa la le na ia Samoa. Ole la vai o kanga ka foi Yesu li. Ole mo ka fia ka kalu. Fia na pongi. Ma lo, ele se meleanga. O nga tu spa ia cha lo te chalo ma na pongi, of course. Ai ole mele tupu. So le ko giki vai aso a ko nga pongi su. Ala alva ka waso. The question is, oi la le pepelo, ole tua po ka ko. Ole talia titi o tatou. Ole wo tu ye ma o nge ke fu fa pele o fai mai ka ko le ku ko ma o ka ko le ole so fu ngaltino. O tatou o ja ole tua ele o se tua pepelo. When he speaks, it will happen. But it will happen according to him, for his glory and his kingdom. Manuia tanga te whalongo whamaulalo matalia. Whaftaile ri ilonga rofa. Samoa lo atunu pele. O ke fia mapoloku. E ke leo lai. O le warning ke lea mo sos kangaka so i fua sos kai so se whaiwhi au fia mapolotu. O se oli le unga o e pe le Salomo. I'm very sorry for me to say that. Pe a e le Salomo. Ia le ia so soni le tua ia tu o ia. I se tasi o umna la ule tau le swafi atu ni te o sila fia ngisi o meo la e wha emo mai lungo o le midi. Ia vi ia le ri. Hallelujah. Ia pise iwa mai harko inga mo. Pe o fekui. Se kasi o paki vo Samoa li. Me ko ma la ia kanga kai. Fa ngal so fo le li ai le fa maungi ma. Ka lo fa se fa so lo fa ya so fia fusi ya. Ia le li. O le pito keriso le tano tino keriso. O kanga ka o le lalo langi o la la ka waso. O le fe awe mamoli. Tau tangata e lofa Yesu ya la tau pepi o pape like a waso. Ai ala kusila ka ko lima yo nga foi ke leu sika yo kuspa yama e fa yame le kakau. Demanding the tithing and also allowing women to preach. Ya, beno tau wala le tau le ngola sungam la kalesia. Very dangerous ya la kusila le lima la langi like a waso. La ele ilo Yesu ava feka ko. Ke jango la nguku. Dangerous man. Tala tus paia. E feo lolo atu la wa onga vai mutu. La fangoi, fa ngoli le ngol vai mutu wa. Ye pekalinga muku le wingo tala la wa onga vai mutu. O lai tala no ya Yesu ako le kala ngo. Al me ku pola kwa ngaka me ele umanga fa nga momoli fe au wa. Na to e fa la utile tu pe na. E ia nisi fo la uso. O te alofa ia te o tau. To most of you, you know me. O le whatau waa ia singeka mai a waunga. A le wingo tala, ona o le mena ui mai ina lofo le tue lo olanga. I am praying for you guys. The ministry no ui mai ai. O lo mantu o tau te tala uso. Pa te le wingo na le tala le whawai muku. E le wa manga ia ka koume a lofo le nganga pa ia. Anything to do with the Holy Spirit, mate. And it's not an option pe whaia ka koupile ai. Eleva le tu yo la mai nga mai ke kuspa ia ele operate o me alof le nga pa ia. Amen. Ile ma fainga. La lima uma ka ko pe vai uma pe kai uma. Fa fkai ko ngof ka galo. I know some of you lo mantua titi fa tawa al te talo le tua. So sonia tu lo nga ia tanto. That's one of the reason alinga. E se le kako kalongol makango fio at the same time so le fe ku ia so le ia nga o to leta to le silo fio me lo tano to ele lo sa mo ko o ke le ka o foi. There's no, I'm just talking purely le upumoni ale tu so ole kala le la fa vai muku na okay problema o le king le me ka ko ai esela male me ngole ole o onga fa filongia. O le tala le lei ese. Ia e olo le mengo le tala le lei foi le pepelo. O le se avanoa. Mo fai la si heavy le mena. Fe mai Paulo. Ma tau te le pei o le tau te le. O e fa filongia le upo le tua. Amen. Nga fa filongia fe mai lo matanga tau le tua manong yoti. Pe kumur ko e kalesia. Po o level ko e kalesia manong yoti. Aisha fa a filongia. O la mengo fa filongia. O le awa o Yesu na maliu. Ai ko fa yaku ia. Kausi chapaki. Faile se furuai. Faile melea. Fafitaile tua pe fa fa fonga le fiau. A fa fa le vana fa fonga ia na la va fa malo loto lau te talo ile tua.
ia lofa Yesu ia joy tala tus pa ia fe le oti le ungo te ngata na soli tu la fono na vatia mose moli mo wina to lupo to fa me tanga to le tua e sili atu le mamafa o le sala tau sala ina tanga wa soli le alo le tua tau le pa ia ina to na malingi upu fai le nganga o le lofa tu no wow alai lo loku Montolo pun la foi Paulo ale kale sie kaltia fe mai ya sole e manga o kanga ka fia ka wa mi ton wina tau single tu la fono fe mai lo Paulo mo mua ua che ama Yesu lua pa una le lo fatu no wow alai lo loku alai la unga ya Yesu alai fe kangisi ma vivi ya Yesu wow a fe mai tanga ka le tua che ama Yesu pa una le lo fatu no wai o le fia cha wa mi ton wina ile tau single tu la fono Ini mai mo ka kousa mo skula fongo. Le ai ma se kula fongo al fenga tuinga mai mo se Samoa. Therefore, ele ai foi mo se Samoa o sa uni le tu e fa sala i se tu la fono o polo inga i tu fenga tuai. Nothing at all. You go read through the Bible. Al polo mem fenga e si mai o si mo ma o le fe mai le tu kula fongo le. Yes, of course. But to who? Tau tino tanga tau le tua whamai o i mātou na sau nia le tua e te tau ana whai mau au na le whenga inga whau e a le tu se whasioti a le nganga e whaola le menga ringa a le mea la a whai a koe a whai ko sorry o le wala kaunga maa le wali inga e sori el kou sa paki ma kou le skaka el kou kula whonga mai i langa le wai lalo le lofa tu noa really i ala whalan me la koe sapa i fo le lofa kungoa a le whai a kule lofa kungoa e fia kausi kula whongo ya la fe kuila ya Yeshua ko ka fuila ya Yeshua ngai ma ya Mose ele tu la fono a le lofa tu no ma le memoni na Yeshua ke mawa e ke le mawa sko singo skula fono Samoa e ke le mawa sesia no one else na o Yeshua ke mawa le ngolea upu moni a lofa tu no nothing else na ele taimi na tau tino ele tanga tau le tua tu al fenga tu tu singa salamo Fema ya ole me moni foi lo tu la fono at that moment at that time of course ole kula fongo mai le tua. Amen. Enga sa lo Yesu. Pinpoint tu ma me uma ya Yesu Keriso. Fema sko ingo Paulo sori. Awa o Yesu fema ya sori ko kama ngale ri. Oh. Fe tu Yesu sori. Si mal ko kama mosi. Ko ke longa mori mau mose ya. Ko ke longa kau kinga foi mo se whaka kau ia. Ale ko ke lea manga ia. E mai ia. E mai reo pa Yesu la wali ia lau iu ka ia. Chori se ia ko si kula fongo mai anko maru na malaya mo se ko lole le ia. Waisia nga kusi foi mo se ma. Pinpoint mai ia Yesu Fe mai e fatu lai mai e le tua. Mai ate o tau isala elu. Se perfecta e peio mo se ailo mo se. Tau te whalongo ia te ia, whe mai e whasalaina, e whawhanoina le tangata, e leo sikai le ngā perfeka, Yesu lea. Tu lai tangata o le tua i lalo lelo whatuno, tusi o le whalinga, amen, aleluia, mawalunga tele le lofo le tua. Ai pese tu stala e pelu whe mai ia, o Yesu lea. Nga uia o io le alo le tua, a mea na ti ngaina o wina o iei i lo usu stai. Whe mai lai amar whai posa soi whai lalo, valuma le iwa mai ia, ona elea ona avelo o ia matupunga po tupuanga o tangata uma oe o le maua le ola e whakawau o e usi tia ia Yesu ngā makau Yesu lon tama lua o Yesu le vau kako ai le usi ka ia Yesu mal men kupulungo santa lo tu lo o keika ka lo fai lo kau ki ngā ma ele ngā ai le te tau ngaul pensingi le alu ngaul pensingi le fale Ngau pensingi, ngau me fai, ngau foa, ngau me uma. O le whea awal taimi. Folo mali e rangai. Kene i lopo, koe paua leo lo koe whalongo le whea au. Emo lol me ngā, ngei ele koe pupula, se tu lau. Then what? O fele ke kuwai. Ngei e wha mawalunga wha valvalea lea. Ai ngalo e te oe, wow, what a time, what a moment for you. E te toi wha maulalo ai mai wha pea tutama. Fa fe tai ai lo lofa fa mangalo mai lo walu tau wasu lo ta le fia ya pai mala fai ongo lo kale malam lama fa fe tai tama o fa longo mo o ko fai kau e monia o na o Yesu ele ko fa pupu Yesu si mea ele ia se me ko fa pupu sole se fa mol mol mena le tu pul finga ngo kele nga fa tu sina ngal buenga sulima
O kola wali ga lau se la elu, lau iu kai au fatu tua i le life mai sole. Hey, ngwese, vai, whalonga mai. Kakau, kalia Yesu, of course. Ai mai kalia ia mawhai pēr komenga, mawhai kula fonga mose. Vai, il pēsia ka mai. Kua loi lunga pē ke lufe mai sole. So mai lau soe whalonga mai lau kou. Lau soe whalonga mai. Le lau kau kala le sisa la elufe mai. Vai. O le ali le mea li ukou ko ki whaongo ongo i le tua. Le tu tue whae ea tu a venga iu o lau ngu e se o liu liu mai le li. A le kako ke longa o Yesu e whaolai ngai kako. Whai kaunum ka punga. Sulima tu sengal wenga. Le ua kule le isa la elu. Ua pupula mata mai sole. Ka kou wali iu kaia le ufatu tua le manga e whaupopo i malkula fongo ma le alava so se koi ngā awa ongo whenga i tua i whatu la fono le mai pa ia petelu le alme tu te wha ono i le tua o ngai ko ke la unga ari peia o ngai maa ngai kou la unga without knowing o ngai ko ke wha ongo i le tua whakata ka kou kus paia Amen. Kou kus paia whakata ya lofa Yesu ia joy Samoa le tunu bele o uso a Kerisiano, le tino Keriso, e lofa Yesu e le malifua Yesu Keriso. O le me whano noai, i walanga e whapena e o mea temi nei a. A kalongola ua enga i a lesi mako piko lea leo Pentecosto e o ingai i la wali e fia kausi sapaki ma fia kausi kulafongo, i anga kusidima kule ma ilanga ngai ko peme o Yesu ngai ko keola si kulafongo ma a. Ia ai ole me whangongo ia lima dia. Ma Samoa ma whawhonganga. Ole kusidi mo le sifo ia uso le kako le tino Keriso. Ole kusidi ma me la wali ia fia kausi sa paki ma. Ale fo ia kukusa le leia ma la wali la ole a. La fo ia o la tau le a. Le tithing. Le se fulua i ol kula fongo. Nga le ia leo se senga. E koke kusidi mai la ufia kausi sa paki. You are exactly the same. You are on the same boat. O ngai kasi ale va ngai kako ke. Ngai ko ki ai o le va o le lea mana i ol maliwa Yesu. You treat that as a cheap stuff. Yeah, ngala ngai ngau fai kawa nga maliwa Yesu mo la langi and then after that and that was it. Ele o Yesu la ngona mai le loto. Wow. Yesu me maliwa mo kanga sala. Wow. Fa fe kai lo manga kumai. Lo wola le nei. Lo wola le nei mo ai. Ele ai, ma se mea koe whapopo ai Samoa le tunu pele. A whai o le ngalua o le nganga o le tua o lo whanganga naina ele tangata whatau wa o le whafonga ai. Tate le songa kaukala. Ai tate tautala ma le loto e whamaulalo, tate tautala ma le mautinoa, tate tautala le pulenga o wha i le tua, e ala ilana upu ngalua le nganga pa i o le tua Samoa. Ele ai ma se poloa inga, so se kula fongo o le whea ngainga tuai, e whasala inga oe. Nothing. At all. Now Yesu wale tari. Sau lo Yesu. Tala noi ona so. Wa ona so. Sau ngila. Koe fo ili menga sau. Wefe mai. Au le alu. Ele malamlama koe siri lo walu. E ngalo walu. E sau ele. Fiso soani siri ole nganga pa ia. Ai a fia mai o ia. Fe mai. Nga te faali le anga sala ami o tonu fama sinonga. O le anga sala kasi almengo le anga sala ilalo le lo fatu no so le. Makau kia. Wow. Ma ya o le anga sala o le fatua tua ya Yesu. Ai ma faula i fa pesol. No winga la fa kanga la isi anga sala. Ko fa fonga fa wau fe au. Ele o le fa kanga o le fatua tua o ya Yesu o le e polonga il telo mea. E te sala mo moni lo matari Yesu lo olanga. Yesu o le fasa o loto o e maile tu mua i o lo uluse pa ia le lofi o vai. Mai lo loto vaunga jama le malam lama fa pupula o e le tua. Wow. E se la le loko la loko ai e foi o lo lofa ia Yesu. A lo lofa foi kangaka. Amen. E ki fia ki ngau so swani tangata. Even though o le mefa no ai. O sila fia e le tua. E ko kila kangaka fa fangu inga isa. Wala to fa longo e le fitalia. But that's not my business. Talia ma le talia. No filfilinga. Ele ngungu titi salepea le ngoa ma le fama ulalo. Ele na wau se au na alofa ile tua. Ai le to tele Samoa. Au fua ia Samoa. Fai wa a familionga le population of Samoa. Not even o se 5% in Samoa. Wola ile upumoni. Awa keika. That is the truth. Pama wia le tua ia te ole ne viafi. Leo koe umi kako. Anga le leile tua. Awa ke mga ko ke fia mapoloku Samoa. Samoa le tunu bele.
Hallelujah. Now the talo mo siu tatu watu nu pelo Samoa ilo na whainga malo. Sau sa kangi le sau wai sole. Ole makau ki ole me sole. E no le chenta sa kangi whainga malo mo mwhi aile ua whakamoe. Le whakau ko keminge. They are aiming 2030 will complete. Mo so ole lalolangi. Mo so kai uma whainga malo. Ia ono tala tuspa ia ole whainga malo sa ngiel whenga ingale ole file mu. E whaafolinga o file mu, e le file mu o polonga, ma le safa, ma le whale tonu, Via le ri. O le whainga malo e kaunsangi e se fulu lua whainga malo, tau talanga pala onga tuspaia. Via le ri. Whaftai le tu e lona alofa. Oe ua e salamo moni mataria Yesu Keriso. It's good to know me kukupu leke mi, but it's not really a matter. It doesn't really matter to us. Ole wingo tala. Ia, ole ala nga ke lo ai mele kukupu kutsol fali. Nga ma ke mi kupu ai. Ai ole ke mi alo siki anga. Ai misi o ele va. A misi ngele le pasi ke alo i ka ilma keki. Ien fai fai kali le si pasi e pe ki fa kule li fie. Chale, se la ko moli ko ka va moli. Nga la ko ngale. Al siki anga le ka penga. E misi lo oe. Misi lo siki ya u ki alo me so. E ia lo wa wina e foi lotu matali tonunga fe mai a misi si kanga ke alu lalo makal peru ia la fa fenga alu lalo makal peru le sa lo tonga le te olai. Free indeed. Ale ke misi o lo fa kala le mo lo fa pala pala mo lo ale la vi o so lalo le peru fa fenga o so lalo peru o le me fa ngo vie ke le mo foi. You know the worst of all. Se fa fonga se ia le ri. Ole lu i telele ole lalo le lo fa tu no. Ole lofa tuno, outstanding, e le whakuseinga. Ai ole mea wakupu, wa sa saa mai foi le lofo le tua, foi mele soi fua lo nalo pele. A wa sila mai foi tama, so le kalo failo walo pele wa foi alo na soi fua ele anga sala. Ai makua a piu sal kangaka. Le kale sia lauti kaya le tono tuspa ia tuse falinga. Ole kale sia murmuri ale na mai, ole teimi o tatou na tano le tusina. Le kale sia na. The right of a person. Le kupur ke mingi ke vai so le makwa ele se mele anga se Samoa la tunu pele len sa pa e foi la te fam talanga le si foi kai meri mai dia man it's nothing that's not a problem at all to me lo talu o ngai la lo le si kai ka inga le si foi fa o le si ka le si I would love to te tala tu foi lo talo tu tati fifa so se Samoa e fa fonga mai lo taleo e te alo fa muni le tu te ola foi lo pumuni. And I'd like to get in touch with you. E desi kala ingo se loku. Ka fa soa, ka fa malosi ai do pumungi Ka tu fa malolosi ta lai le lofa tu no le tu. I don't mind. Alu lalo lau kai ka inga as long as e ke lofa mongi a Yesu mai ke ola foi lo pumungi. Doesn't worry me. Ole kulanga o kai kai kongo le ministry. Tu loa ia e tu sai male vala awa le tua o te fa alo. Ai ile vao ta ite ia le ola au na. So didi se me fainga ka alo ali awa mo lalo le sia wa. Ole an mele kupuia Samoa, wa fia kai uma kanga ka uma sori. Foi mai la loku, foi mai la loku wale ma fainga oe. Fai akule la. Manga o kava uma ia ngu uma ngi sila. Ia al fainga ka. Ole fe aula ka wave. Ole mangong yoki le mea. Very sad to say, very sad to hear. Ka lofa ya Yesu. No ofa pea taita. Na sa kangi a veka nga kasi oli soli. Ale singa mea wa mkua lu ye loka loko ila lofo le tu ele ngata freshly ol maliwa Yesu e kaunga kali kau. Ole ko salo anga i mei kele mawhaia. Aka koe whai kau ma awa mei kai kele tu sole e ko kele whai whi au. Kala ngoi ia Samoa e whai ko whai lolo ko kele whai whi au Samoa a vei si whai Samoa i se oli. Wow! Kako kele mawhaia anga alo fie le upa le tua. Kako kele la lafi le upa le tua. Hallelujah. Sad to say. Sad to say. Al whaftailo loto i le tua. E ua me uma Samoa. Pe le talia isi. E le fo i fua isi. Amen. Samoa. Pe le talia isi Samoa. O te whawhetai o lo manuia loto nisi Samoa. O le tele Samoa le whilo ai. Ai vala au atu. Whamalo atu. Nalo whawhetai o lota loto.
o te wha tonga tue ma lo mo te whai atu ia, te talo mai o lo te talo tu foi. As long as lo pumongi Yesu le ke olai, you don't have to come to marriage, si maka mai whale, ole make a wau ngai ali mai kia, you don't have to, but wale me ole whalonga lo pumongi ma olai, a veo en whamoni anga kawhi aku lo pumongi ngai ngiskangaka. Amen. Seiva na ngā inga lua kula ngā ngau le tua ia te oe soli, la me ke ngofo umi o le vanga kau ngai alu i ol me lai, la ke whalongo lai, olai lo loto e olai lo pumongi, la me ke ngofo umi ai. Then, la me ke ngofo umi. Ia lari, au kako, ele skala inga se lopu soli. Praise God. Hallelujah. Kako whai keke al kamanga le, self-righteousness. E kuri alo le lei, Be very careful of that. Be very, very careful of that. Ka kuri ale le lei o ka ngakama le. Ya, e pole afu ilo whai mai e te alofa sori se whai kalanga le mako lukule o lewa o mako lenga ku el farsa. Ia lalanga ku el farsa e o se ori. Ona o le lea mana i o Yesu na maliu. Samoa awe keika, let me say that again. O le ala o ngā ku el kou farsa e kou o me se ori, o ngol kou lea mga i o Yesu na maliu. O le kua inga fe aulea, e kaunga la unga e whai fe aulea ko kongo e kalesia ia. Amen. Praise God. Nde se me le angal wha tu o le farta puai. Al me whainga tāman me whanono ai. O le whaku, e 4 milionga le ai ka alafu le whai. Really? Ai, ai, ai. A pepese mai ngiso le pei am kwa, ai 4 milionga le ka alafu. Wow. Wow. Lile tua ia te o te loa talu whai tau tuspa Yesu. E oi mo au vai a. E la kulka maa lofa mo popo isi kanga kakalangoa ai wha soa. Ma wia kanga au vai o. Sorry. E ia kale si el fale o. Te almere Yesu le fale ilonga. E fale ilonga mo le wha maulunga fale ilonga wha varvalea le kele o Samoa ma le kele o kai. So kolo loku wha o leinga. Amen. I am so thankful to the Lord. As long as I live. Ka kele fefe ka ke oki sole le mau ia Yesu ma le pumongi. I'm not afraid Samoa. I am not afraid. A whai o le tua na i te tala mwha o ngā ina lo tangata o te lofa ia te oina te le fia mai ona o lo le malama o lau te talo fisoswani le nganga o le tua. Amen. Ai a whapefu ke maua lo le lila o mau ai. O ke papole, e ke mau mai o kango fusi o mo whaku e lofa Yesu ia te oi. Ngai waila ia. E panga kamanga o le fusi o le alofa ma whai a koe alofa Yesu ia te o ke loanga umanga e ko ingoa. Wa, e ko kuri loma e kangi lumo Yesu mai whawhakai wa pupulo maka. Man, beautiful. Ole, whatua tua mātou te sava vali e leo le tino mai o mea. E uia na mātou le tino au penga, e le whale kingo e whale anganga. Man, so se Samoa, e ye Samoa ma kwa i a kingua, e meser kelo whaiwhi amka i kai leo skakai. I would love to hug you. Hai ka kei lole leia e me ka keo isi kai mia. A ke vai aksole nganga i lo mea kama tole pei. Ke i areo kilo ko yotole. I love you in Jesus' name, brother. Man, kama kalka kukau. Hei malama lama kama kalka kukau. Le toto o Yesu ke riso na whatau i tātou. Amen. Te ufufu ia ke ero le languna o le alofa o le tua. Ia whaifura o le languna, awa e whapolo ngā mga i kanga kaso le e wha o ngā swafa o Yesu, ma wha o ngā kuspa ia. Very sad to say, noko le kongo Samoa. So-called Christians, e leo kako uma, ai ole ko akele o tou, ma kua lea mga ia o kolmani o Yesu. Ai Afrika ngisi ngei makakalo maama, ma whaila ko conference vole, o mai uma ko ngu e fia. Kako kele palafua le tua Samoa. Samoa le tunu bele. Praise God. Very sad to say. Lofa Yesu ia te oi. Hallelujah. Hallelujah. Na tomi. Fai u nefi afi, me tanga tau le tua. Ua te tanga me uma, ai le mawhangawhanga me uma. Ua te tanga me uma, ai le aunga me uma. Ua te tanga me uma, a oau o te le to i lalo i se mea e tasi. Ngomor koni te ono man tapu se furu na iai. Ia, helu e whai kau.
E fai kau kule maule ka ki kala ngo ko le mele fa so mai ngalu le ri. Ya kau si me wa o yo le tu man wi ai lo tu a. Wa fai ngi ma la wa ku mo yo mau yo. Ya ngalo walwa su e ge ngai le fai kau wala ye ke le lope ke fai kau kule si de va ngol ku si a ko nga. Man wi ai lo tu pula yo ma cha a le la su ngal kamale. Leila ngal kau ku si a lo su le fai. So swani le tu ya che oi a. Ma te mi da sa i fo si so le nga. Va ka mai ma. Wa ka mai mai o ke le mala mala tu spa ia. Ya vi ia le ri I love you brother. Ah. E mau tu spa ia. Let me say this again if I will ka ku por kolam ngia fiafi. E ia mau tu spa ia. E ia me na wa o Yesu e le to e wa wina o le Samoa le ke fa fonga mai pa fe ke lo fa ia Yesu. Le o le alua fetau sanga. Talu ona le to e wa wina. Ka wala ka ko mala mala wala ke ika. Fa fa le tu nga so so ngia ku ka ku ka waso ngai ai. Ia le lifso swani le lia te o Samoa. Amen, hallelujah. It's an honor to serve him. Huh? Amen. It's an honor. Kalangol ka malo fe mai se. Kalango ya Filipi mai Filipi. Ya o kele ya ko anga le le. Ah, le ka pungi la kusi. Filipi ele ya ko anga le le. Tasin meu te fai fa ngalo meu tu na yo te mo e puno wa ina yo mawale. Le lo fo le tu le manuia no wala wa we le ri. Ah. So le a gerol me ngala nga fa penga ele fa pe ole mawa ole kalangol kanga ka e just ile ka ma fai vai o le stangata po le vai ta ma fai o le stangata ele mala malama il gelo mea fa me lo le paulo le ila au kalangol nga di level nga nge fusa a oi me ilol ka malo me le ka ko e ole fu ke ka ma fai ne fu ke le ai le ai ele o se le ele fa pe fisi ngio ka ngwa fa me ka malo la uma nga ko ke mai e Timoteo atali fa longo mai le ke alu mal mo kingo au ke fakali mai awange ele o ki mo geo fa malosi amen walu la wo teu mo kalangol ka malo ele o ka wasu ka kusuli ele o ka wasu ka kusuli ka maftanga ma sauninga ma ka poinga praise God ia le valu ta stolu fa oli maiva valu ta stolu fa oli maiva o lu fitu no fa falu o ta si fa numero pe ai mana music so so ni ia singi ka mai wa nga fa ka va ia masiau mal ki ngau ka mai ki masiau pele ia le ia o le tala inga o le swafo Yesu o le tala inga o le mena tupu ilungo le santaulo mar ke nesi o le falinga I will love Samoa. Let me ask you again, Church Samoa, po fiala lo kunga ke lo kope if you think e sa all go I would love to ask to invite you. Give me a call. Ka mai ka kalngoi ka fasoa isi me e nga e tatili e nga mo te fa le tu I will take it. Ia la fu se fa tau va o lo te tangata ia nga mo oi man, why not? Amen. All for the glory of the Lord. Ele se kala ingo se loku pe fa ko ai wa pai ma la ngala wali ia wa fia poskolo ngai mo fia doctors ma sad to say la fai wai o fu wa ianga ele manguia. Can I say that again for those o fia sofi lunga menga apostolo le koisa apostolo o manga ka kingo tanga tau le tu o ia lava le pu fifilia mulmulia apostolo mulmuli Paulo he was the last ia martulanga o doctors ma if you acknowledge la langi sole ia ku langa ai le manga ia me alofa le nganga pa ia Samoa ka ku kile palafu le tu for those na usona well known preacher Samoa I don't want to mention your guy's name you know ka ke alofa fo ki fa fe kai fo ko so fu ka mo fai bo leva nga ko nga lu mo le tu ma lo lava po wal fa no nga ia o fe mo Paulo kalatia se o fa le kongu le mea la no ko va le ai nga ma ka fa le nga u mangi fa le kingo nga ma ka mangi u mangi wa wa le lava mangi o mali wo Yesu ke fa fe kai nga mangi wa manga o fo i ko e fa mo lo Paulo va le ke le ko so le maria lu o ke ko so le kai ko Paulo fe me Paulo kalatia va le a en fe vengo va pesamo a fe nga o la fa penga ya ele suia la lupo le tu ni tenga tena mata fale nga u mangi fale kingo o kele kingo yo kilo me azole fenga bia le Samoa tu no bele tatu watu nu ya ele ngi mengo ngi mesinga atala notus pa ye mengo mesinga ma mengo fangua ma suafa nga o Israelu viol mela ya apart ma ya Israelu ya o me fe me kala kus pa yo meng fe ngu se fe mo ke mongi e fa pau na o Yesu ale tari
Sauasa kangi faki ngalo ko Samoa. Hey, olo fangua ngala over man ko la. Ko pan ma ko pa. Ngalo ele mangaku malangonga mahalo ele malosi. Ai umangi ele mo singa meo me ke aluma avile langi. Ele fu se meo ngame so swangi lo so fu awongo ele. Very sad to say. Elo foi Yesu ye tio Samoa. Samoa le tunu bele. Tengo talo tatu tau. Por toto ele se anga sala. Le se pepelo. Na fata wai oe, na fata wai yao. Fata wai tatu malava. Amen. Tio fufu ya tio oe tele o langona lava. Ia ai tawalanga tu pea. Le se tala ingo se lotu Samoa. O le lofa tu noa sili ese o le tua. O lono fina ngalo ia awane whano se tase yo tangata uma le saramaho. Hallelujah, la faista talo ne fia fitama. Praise God. Mai ale. Kalame ne fia fitama. Lo mate watua. Ele mawhaia sio mate watu no ule to saalo o anga imai. Ta mai le mawhaia se Samoa lu to saalo o anga imai. Ai mate uti talitonu mawhatu o tua I lau o fio. O alawa loto vaunga taa. Ani ngaluenga whaia ina whaia satani o loo faa. Polonga ina mawhata waso ina to tele o Samoa. Lo matu watua matu te talitonu mawhatu o tua le mele mawhaia tangata leise me whainga tai lau o fio. Ngalue atu ngalue ani ngalue ifu le mana o lo wanganga pa ia. Na ia pupula mata o Samoa ma ia malama. E leise tali wana o Yesu Keriso na whasata reina. We believe in you, Father. A tia le whataua. So se Samoa na whafufonga le nefiafi. Ni ngata nefiafi o por kalami mawai mani yaso to toe. I so se taimi ma so se mea tama. Ma e ngalu wenga tama na wha ngai ne leo la whataua o lau o bono nefiafi. A tia le whataua o mātou tangata. Molo malo molo vi inga. Fetafea ile manui o lau whaalatanga lau salo tonga. Le manu malo na tafe mai lungo le sanjau. Si tia yu au lofa sio matu watunu pele o Samoa, iona teitai, whainga malo, iona tangata anu. Si tia yu au lofa tamala o whaalatanga whaamana le manu o maua le avanoa. Si tia yu au lofa lo matu watua. Pulengo le tio, le whangaluina le fiafi le uso fui tama, le ainga. Au lofa e whaalolo matu watua. So se Samoa mantua ni por kalame le latu te talo ono lau upu moni. Au lofa e whalo loe tu sai ma lau upu tama. Bless them according to your word. Ya uso matapo inga le ministry tama. O nao ni au au na e whatau waa. E whawhitai atu lo lofa tu noe le foi fua lo mātua tua. Na ue kalisia lau tele so se ngangana I so se lanu e o salamo moni ma whatua tua I ate o Yesu. Si tiu au lofa e leo noa. E le whangaloina lo nua I sa wa e ruta mal te talo. Au lo fai whalo loe tu sai malau upo maola whatau waa. I ma ua male whanau. Father, it's an honor to serve you. Amen. To live under your grace and your grace alone as long as we live. For ia te oile vi inga nei maso uma. Whamanuina lo suafa manu malo whawhetai tele. Ala ia Yesu le whawhetai. Thank you, Lord. Amen and amen. In Jesus' mighty name. Praise you, Lord. Praise you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise your wonderful name, Lord. Amen. Sa tao mo
mamai le taimi nei e te fili ai olona fionai tu te leiloa le taimi e tuai. Ya, lewa tu la mai le tatu te mi le wanti le nei fu vanga le fiafi ua 5 minute ua te aile tu la se fulu taulunga fu le nao le tautua ya ma le tatu por kalame ya mai lana au na fa fengainga ma le fletua ma le tatu por kalame manu malo le upumoni na lava por kalame faio na saunia ma forenatu le sunga le fa fengainga pasta titi salepea ya ma fletua ya tania salepea ia ile tau le iwa ia fiafia susa se ia pa ia lona itu la se fulu ia ma ua umanatu ua taulunga tuai ma le tātou por kalame anga le leile tua i malolonga le tātou tinu le nei ia fiafi whaptai fu le taliaino le tautua ia ale Radio Samoa sfulu 5 i vatolu amo ia le nei ia fiafi ma le tātou por kalame ia o le suitulanga mai fo i le sunga le ria o ia tainto taloto lo malanga atu ia mo Ausitalia wala fo ia fila unga inga e kalesia ia pe ona wala wina island au auna ia wala fo le upu fola le tua niso e kalesia ia mo Ausitalia ia anga le fo le tua taliu mai alana au auna mafitua misule ainga pio na malanga atu ya wala mafo le ngaluenga le atua ya ala le foi le atua ya na au na fa fianga pio na auto va mai mo tanto por kalame pio na masani ai ia fiafio a susati tasi ya male taulunga yo le tanto por kalame le nei po anga le atua malolonga ya le ngata foi le ala fa yo le tanto tinu if am ngaluenga o le aso ata yao ya fa filo ya te utou le lofa malanga le leo le tua manuia malolonga le neipo manuia foi fe amanga wenga o le neiva yaso sauti fanua seu fa soi foi ya soe tu la ima sa